Asa, chu chu hung kile share chu. Thangkhat dal kam. Among hung. kit phat na hin. Ata. Tun, Pathen sa. Tun, Pathen suna nasan taute. Khotheng hen, Khotheng hen. Khotheng hen, Khotheng hen, Khotheng hen, Khotheng hen. Nupi jolgai theng hen, nungah jolgai theng hen. Selpi pha kisem hen, vopi pha kisem hen, api pha kisem hen. Tin, muchi pha kisem hen. Tin, Henkholal Mate Bulpi pa. Keiman. Keiman, khutin kasan tai. Amen. Tun, Pu Ngamkholen Mate, Tingnepa, Langang. Keima. Ngamkholen. Ngamkholen. Tingnepa in. Tingnepa in. Houpi Mollen Vangkho. Houpi Mollen Vangkho. Phatthei kaboh in. Phatthei kaboh in. Twi le gal jouse. Twi le gal jouse. Keiman. Keiman. Karalpeh tai. Karalpeh tai. Amen. Tun, Pathen sanna ho le kin thempu ho natoh Pathen chu kihong chai tan, conductor pa khun a phat chu pe kit tau hite ve. Phat hi tuni nikho hi mun ni a kibol ding ahi, whole program um in, chulai mun a hi song honna hi phat hung sot be lou ding ahi jeh chun, Pathen in eivangboh nau go te ho eipeuvin, chujeh hin koima lungneo pou tin, Pathen sanna jong kichai jin, chukit jongle khovang bohna jong akichai tan, abana hi phat patna la, hi houbung la number 4, O Pathen chungnung ti hi la khong mun hol hol uvin ang. Hiche la hi. Nachate kale ham na ngailhi jingin. Thudih a thilpha bol thu ding. A thilpha bol, a thilpha bol thu ding. Bol thu ding. A thilpha bol sun ngei poi. Hiche hi milen le mineo hetsah in. Mipite le nangma thudou jing ho hi. Kati diu ham, kati diu ham, Pathen henga tao u tele. Alungset jal a kamao pui jinga lamdang ngailou ka Pathen u Lalpa. Nalungset jal in tuni hun kipah um tah te ho suhboi theina jat chom chom langa panin nei veng un. Jeh a program u phat sotpi a pat a kana gong gal u pen te a kana jiksau ana hitam a le. Nalungset jal a tuni hun tia vannoi leiset boina jat chom chom nei chop boi lou ka program u pan thei nei koi jal in namin loupi ka pachat e. Jesu a Lalpa, eisuboi thei thil tamtah na pat a eiveng a, nachate kakimatchahna program sungse, navangtah le phatah a jou thei dingin eipanpi un tin, ka Lalpa Jesu Christa minin nakoma kangen ahi. Lemna thuseina. Welcome address Pu Jamlal Mate, Khotol Inpipu, ama phat kahin pe e. Kipa umin. Go le dai ahung kai in, akilungkham jah in, Pathen in eipanpi uvin, sa-a lhanga, jet le vei a u le nao, tuni Pathen lungsetna jal in, ilungkhom sau sau uvin ahile, mipi lhing isoh tauvin. Tunin akikhom thei dingin Pathen in eikoi jal un, Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Avana, tuni a kin thupi imanpi diuva hung kalson Pu Chinlunthang, Honorable MLA 60 Singngat Assembly sunga, ama ahin, a team te ahin, amau teng chunga kipa thu isei masa uvin ahi. Anina a, kin thempu a eipanpi u Pu Reverend Douse hinam a, Doukholun, Pu Reverend Doukholun ahin, chukit le Pastor Pu Sollet Ngambe Pastor Pu ahin. Amanin jong, hiche kin a eihung lhahpi jal unin jong, achung hung cheh nana kipa thu kisei kit ahi. Chukit le, mun chom gam chom a haosa upa, hung kalson ho jouse chunga jong kipa thu kasei in. Chukit le, jet le vei a u le nao hiche kin a hung op teng chunga kipa thu kisei in, amun amun a, houbung a houbung a hung kalson ho jouse chunga kipa thu isei nau chu, akalval jong kasei thei pon, hichu hitante. Kei Lasem ahi. Pathen in ingailut jeh uva kum 25 val jen ipuilhung nauva, toh kilhon a hi ken jong la kasem a, hahat in ahin sah ding ahi. Usapi Lasem, nu Hahat in ngaitah in sahpeh uvin ama chunga kipa thu kiphongin, tuhin abana song hondohna kin ti chu Pu Chinlunthang Jovid, Honorable MLA 60 Singngat in song hi chulai a ribbon cutting ahin bol ding, achaichai le Reverend C.H.D. Mate, Assistant Moderator, KCC Manipur Synod kiti hin ama hin kin thempu thensuhna taona ahin man ding ahin. Hichu kichai chai le, hiche ban chana chu Pu Chinlunthang mama in, ajeh chu ama lhang langa, noi langa jong kin anei nalai jeh chun speech anei pai kit ding ahi ti chu kahin hetsah masat hin tin, tun Pu Chinlunthang ribbon cutting song hong dingin kahin kouve. Tuni tarik 11, May lha, kum 2022 ni in hi Haopi Mollen vangkhua khothen suana, sian suana suang tunin hi kei Chinlunthang 60 AC Singngat in hi Pasian min le khomipite deina toh, deisahna toh kahong ahi. Mipi khut beng ute. Khothen so melchihna, Janglum song, M Haopi Mollen vangkhua, akiphudoh kum 23, March 2000. Molsang dunga kona eipanpi, hung dia kagaldot ding ham? Van le leiset sempa Pakaiya kona eipanpi, hung ding ahi bouve. Sam 121, 1 apat a 2 na chan. Song hongdohtu keima Chinlunthang, kin thempu Reverend C.H. D. Mate, Assistant Moderator, KCC Manipur Synod, songdohtu Pu Jamkholal Mate, Chief of M Haopi Mollen, 11 May 2022. Aphat kan pe tai. Speech chu jou phat. Nang taona nanei jou phat. Phat pha damna pha eipeh uva, ipa vana lei Pathen chu amasapen tah in thangvahna kahin pe in. Banjom in tunia igamkai, igamsung MLA pu, chutile ahung kilhonpi chang le, jet le vei a, u le nao haosa upa meithai chaga, nabonchauvin, Pa Pathen minin chibai kahin pe. Pathen lekhabu chomcha kasimdoh nom e. Potdoh bu Exodus kiti bung 19 chang 4 na in, Kei Pakaiyin Egypt mite kabolna le muvanlaiyin anoute alhavinga apoh banga hikoma ka-angsunga kahin puilut nahitauve. Pathen in athuhing ibonchauva dingin phatthei boh hen. Pa henga chomcha taona mang. Mol le lhang komna dam, twikhanglen thuhtah le vanthamjol hin jamdoh, ahing jing kikhen lou ka Pathen chu, amasapen tah in thangvahna, vahchoina, loupina nangma kahin pe e. Haopi Mollen kiti, imati chana kachutlut ngailou, namin jal a chunlut thei a kaum a, agamkai mopu penpa le u le nao toh, hiche song, khopi song hondohna banjom in, naphattheibohna ngaichan, nasohpa nahenga kahung tauve. Mol le lhang nang sem, nangin umpin lang, kom le dam nangin nasem, nangin umpin lang. Hiche lai mun hi, hinkho sotna, damsotna, lungkitona, chuteng le, jet le vei a, u le nao, gilkel dangchah to thei dingin, nangin hiche khosung mite phatthei boh in lang, agam leiset, nangin phatthei boh in tin, nakhut a kalhan e. Loupina jabolna minthanna nachan a, nalungsetna vangbohna, nami nachate hin pe dingin, chonset le themmo a kathi lai uva, along le athisan a them eichan uva, thia thokit pa ahing jing, ka Pakai u Nazareth Jesu minin kathum e. Amen. Reverend Pu in taona chu kin thempu hina chu ahin mangchai tan. Tuhin program hi neokhat khel lam, lamdang jep hung kibol kit in tin, song hi ni ahi jeh in khat hi kichen kal kum 25 anniversary ahi jeh chun, hiche phat jong hi tuhin Pastor Solet mama pi pai u tin na. Chujou phat le Hia chu MLA pun jong ana gel them ding hin tin, chomkhat ana dinpi uvin tin, chuin akichai chai le, MLA pu speech pe dingin ana kiging jing le phante. Pathen lungset jal in tunin, M Haopi Molin, kho hung kin tundoh kal melchihna song hile, Inpi teni Pathen houdan thenga akichen kal lhon, kum 25 lhinna Silver Jubilee teho palselcha hongdoh thei dinga, Pathen in damna hinkho sunpha eipeuva, i Pau Pathen masapen in thangvahna kanpen ahi. Tuni M Haopi Molin Inpi pu, Pu Jamkholal Mate le a inmipi Lianlamning Mate. Tonsot a thina in khenlhon tilou hel a, kikhenpi umlou hel dinga Pathen mintheng pana ana kichen kal lhon. Kum ahin sim dungjuiyin tukum kum 25 lhinna ahitan. Hiche Pathen mintheng panin kakichen lhon e ti hi, tu le khonung chan geiya, insung mi a tu le chaten melchih jing dinga ahin tundoh. Hiche song hi tuni Pakai kum 2022, May nisim 11. Tuni nidan tah hin, Pakai lhacha keima, Churachandpur Gambih Part 2, Pastor Solet Lhungdim in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina kahondoh ahitai. Pathen mintheng pana akichen kal lhon melchih jing dinga, tu le khonung chan geiya insung miten ahin tundoh song hi, koitobang jasel uva, noise tah a suse subel um a le, Pathen achunga thu tan mai jing u. Keiman Pathen anga taona mang katin, jou tin le hiche hi simdoh ing kati, taona mang ute. Tonsot a hingjing leng loupi chungnung atheng, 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 Emmanuel ka Pau Pathen. Tunin, M Haopi Molin, Inpi pu, ka sopiu, Pu Jamkholal Mate le a inmipi Lianlamning Mate. Thina in khenlhon tilou hel a, kilungset to tah a, kingailu to tah a, nangma insung Christian insung semkhom dinga, akitepna lhon, kichenna theng ni lhon a pat a, kum ahin sim dungjuiya tuni, kum 25 lhinna, tu le khonung chan geiya insung miten melchih jing dinga song ahin tundoh hi, lhachapu lhasam tah mol tah a ka sopite masang le, nangma angsunga hiche song hi kahondoh thei jal in, hichan gei eipui pa hung jing ka Pathen kakipana min kathangvah u ahi. Hichun tunin hiche song mang theilou, koiman mo suset theilou, banga hi alungsung le na hi kilungset kingailutna, nangma mintheng pana kichen lhon hi, ahitai man tem lou hel a, ijakai koiman suset theilou hel a, song aman theilou banga, Amani kilungset kingailutna koiman asuse, asubalam thei lou, dettah a hinkho man hing theina dingin, hiche melchihna song hi, Pakai, Chapa le Sopan, Pathen nangma min theng pana, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina nakhut a kalhan ahi. Hijeh a koi tabang hiche, amani insung mite hon, hetching le nanga, nangma min theng pana kichenna melchih jing nanga, sumil mona gon u hiche song hi, koi tabang asuse subel, noise tah gilou pa lungthim gilou um kha le, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen mina hung bit a, thilse bol um kha teng le Pathen, aphul athei keu kei pon, thutan pa nangma chunga thutan jeh in nang sua kalhan jo ahi. Loupina, thaneina, nangma hung chang dingin, thangvah pumin, kasopi chang jouse thakhel in, hatchungnung eihuhhingpu Jesu Christa minin kahung tauve. Amen. Son sim dang ita o. Kichen nikho mangmo melchihna, Silver Jubilee, Jamsum, Pa Jamkholal Mate, Nu Lianlamniang Mate, vannoi a Pathen in panna bei hinkho naneisah, panna bei nalou ma. Panna bei hinkho naneisah sungsen, nadeitah, naji toh, nomsa lhonin. Kipa ume, hichan chu hintin, bana, lamkai pan ping katin, bolkhel tohkhel um kha le kingai thei mo te, kakipah e. 25 lhinna, Pastor Solen a konin tuna kichai in, hiche hi, hiche kichai toh kilhonin tuin, Pu Chinlunthang, Honorable MLA 60 Singngat AC ama phat an kilo ding hintin, hiche kichai chai le, nungah Lhingbem hi hung tai, hung nailou na. Hiche ahile, chulai a, sum mun a program a kichaina hung hi pai intin. Hiche kichai chai le, mipi jouse sah langa kitou tol diu, hall program hi pat diu ahi jeh chun. Tuhin, mipi le MLA pa phat kahin pe e. Kipa uma tuni phat pha, mipi a Pathen konga lungdam thu hi tut masat pen hihen lang. Tunin hi, Gua jong akinem nem sim hin, jongle tautin, gua jong hung kelou dingin, lametna toh Pathen koma thu ngen nilan. Tuni hi kakipah a, kalung adam a, Haopi Mollen Village Authority hitan, M Haopi Mollen khosung miten hi, khosunga dinga kum 23 achinna suang 25 ma, sorry, 25 achinna suang hi, ang hongsah, hongtu dinga deisahna ang pe jeh un kakipah a, chule, tunin, Haosapu U Jamlal le aloinu hi kum 25 akiten uva pat, kum 25 champha atun ni, atunna kum hi, tunin mang thei dinga, hi hi kakipah a, amau teni hi kipahna sangtah kape a, sap ham in hi congratulation chi kang puangdoh a, chule, hibang gam ken chi mai ni, hibang gam a hi khua nang bol thei u, nang bol thei mai hilou a, na bol ngam mong mong u jong, na thupi mong mong uva. I neo lai a hi Haosapi Mol lam i et le jong kikicha hi ana, kive ngam khol lou. Hia Haosapi Mol khu i et le. Doi le kau thu ngen tang mo. I hun lui a, chi mai ni. I neo lai a pat ana kija hi in. Hujeh hi, tangtah a jong ki en ngam lou hi ahi mol pen hi. Hile jong tunin nang met mai uva kho kituppi khat, kho nompi khat nang semdoh uva. Hujeh hin hi patatna sangpi pen tah kahung pe ahi. Haopi Mol hi British te record a Haobi Peak chin akigel a. Chule tunin na kho u naupang nan le na tenna mun u hi mual lui, gam lui, i pu i pa ten, galngam hangsai, hichi te hun lai a pat a hi mual hi gen kha, sah kha, i history u, i culture u, i phung ton dan te ho toh jong kijop kha mual ahina ahi, tunin, avangpha nahiu hi, khangthu nei, khangthu nei khat khua le mual a teng nahi man un hi, thupi kangsa a, thupi kangsahna hi avel vel in kaphondoh ahi. Tunin hi kakipah dia a, MLA ikai uva pat in hi program piching chimai ni kilopna te athutuam hitale. Tunia hi khosung program mong mong a hi tunin suanga kamin akigelna, suanga kamin atuangna hi tunin kakipah mama a, kalung adam a. Hijeh in hi Haopi Mollian te tunga hita in nabonun kipah thu kagen a. Chule tunin jana lianpi haosapu ipi a, chule isuang hung honpi Pu Reverend, Pu Pastor Solet Lungdim hita in, Reverend CH Mate hita in, chule Mate bulpi pa, Pu Henkholal Mate hita in, Tingnepa Ngamkholet Mate hita in, tunin hi nangho kin, nangho khothen so le, tunin hi suanga akigel masatna ahi a, MLA ikai jouna uva. Huchin hi kei jong tarik gup in hi kalo amasa penpen kala a. Ka MLA lo hi amasa penpen kala a. Ka MLA lo masa penpen kalahna ahi. Kavan choh masat penpen Haopi Mollian te a ding ahi a. Tar, hung dam ma, hung dam. Parachute hi kalo masa penpen a. Kang lei hi in, kei jong kalungdam mama in. Mithai themkhat kang choh a, chule haosapi le haosapu hi hung ding u hen lang, ibol thei dang la umlou a. Puan ikiseh a, ikipahpi ding, umi hi kabol thei khom ahi chi hi, kipah tah a nang napomsah ding un kahung ngen ahi. Chule, tuin hi nang nangaisiam ding u kangen a, ajeh hi, Jangmun a jong, Jangmun te biakin program khat hi alou theilou khat tun kakile di Lamka langa, Sangaikot lang kajot suh di hi in, amauva jong ana kifix sa hi in, nouva jong ina fix sa u, postponing bol le chi ahung kisukha tua kha in, nang nangaisiam diu hi vanin, kei jeh a hi program them nou nou slide change um te ho, ahilou le nagel bang uva pai thei lou te ho jong aum chi jong kathei hin, hichi khu haosapu hita in, village authority hita in, kim le pam a haosa upa hung pai khom te koma hi nangaisiam nau le nangaidamna kahung thum ahi. Chule tuin hi Pu Thangbem in jong hi bol ut kin anei man in hi, ama jong hun kape ding hi. Amasapen in, tuni nikho hitabang phat pha eipeuva hatchungnungpa Pathen thangvahna kahin pen. Chubanin, kakhohengpa U Jamlal in, khothen sotna kin a, kei jong hin minpha kahung thei a. Ateng le, u le nao keng le kang a hung kalsong ho, haosa upa, teng le houbung lamkai, teng le phunggui dol a upa te ho jouse, keima Haopi haosapu hina in kangailutna salam kahin bol in ahi. Chubanin, MLA pa toh kijui kahi jeh uvin, chepai ding kahi jeh uvin, conduct pa koma phat kahin thum in, conduct pan jong phat hin pe jin, conduct pa chunga jong kakipana thu kaphong in, abanin, MLA pan jong phat ahin neina bana kei hin sel a khum le kakipah cheh in ahi. Hichun tuni nikho hitabang ni loupi tah iman nau nikho a, keima jong het le kouva kaumna chunga kakipah in, ahinla phat jouse up thei dinga kium lou jeh hin kakiphalam lheh jengin, hijongle tuni nikho a phat chomcha kahung jao u hi ajao lhing keiya neisempeh diuvin kahung taovin. Teng le tuni nikho a hilai kho kithensona le haosanu le haosapa Koyamlal hin eineipi kichen kal kum 25 lhinna lopna Jubilee hiche teni kin gona hin kahung hi kakipana chung chun keiman jong thilpeh khat kanei nomin, hiche hi haosapi le haosapu kipah tah a ihung sanpeh hen dingin kahin temin, chuchu keima phat achaina jong tante. Haosapu, hilanga ihung peh le kipah inte. Naote ho in ana hetthem lou jeh uvin, thil neocha khat hi aboi um tan, hijongle alet le aneo thupi poi, alhou uva, Houpi Mollen kache in, MLA pu in, Houpi Mollen ten sa themcha khat khut sit in choisah ve ti hetna dingin hiche hung kilah le phante. Anu um le anu kape ding, ama hung jin ama pe tang kati, kakipah e. Kipah in, chulai sung mun program ichai tauvin, tuhin mipi jouse hall lang ijot diuvin tep ihi tauve. Tuhin, amasapen a dingin, Pu Pastor Sullet, Gambih number 2, ama phat ana pe ngal jing u hite. Pathen lungset jal in, kin loupi tah te ho, idam lai sung uva, kho le veng kitundoh melchih jing na ding le, sopite neo, Pathen mina kichen kal melchih jing na songte ho, Pathen cha hung doh thei a, abana tabanga kimanchahna kigon te ho ijom thei kit ta ding jal in, i Pau Pathen avel in thangvahna kahin pe nahi. Tampi hin sei tapong katin, thuchih, Minbu bung 6 sunga hin phattheibohna, Pathen mite Israel te phattheiboh teng u Aaron thempute hon asei diuvin thupeh ana umin, hiche chu hin simdoh ing katin. Minbu bung 6 sunga hin iven a le, hichea hin hin simdoh ing katin. Pakaiyin vang naboh jing hen, Pakaiyin naching jing hen, Pakaiyin lungset in chamna nape hen, Pakaiyin naumpi jing hen. Pathen a thu isimdoh thei in Pa'n phattheiboh peh hen lang. Pathen tahsan a, Pathen a kisong a, Pathen lam sang jing a, Pathen lam kat jing a hinkho mang mite ho chu Pathen in phattheina apeh a, vang aboh a, hamphatna, chiphatna, neilanga sana dangka, sum le sel Pathen in apeh ding ahi ti hi Aaron themputen Israel mite aphetnau, phattheibohnau thucheng tuna kimun. Tunin hiche kho le veng hin tungdoh, kei a dinga khankho dol a chu kapu pennate hin, pute hin, Pu Jamlal Mate le anneipi kho le veng ahin semdoh lhon a, tuna hitobanga u le naote ho ikikhop thei uva, Pathen min theng pana kichenna lhon a kum 25 lhinna, hiche jouse a kona vang le ham, gamsung, khosung, vengsung, insung, ijakai a hin pe thei ding Pathen, leiset a Pathen dang khatcha aneipouvin, leng jouse leng akitin Bible a, thempu jouse thempu kitin, Pakai jouse Pakai kitin. Hichun leiset a mihem phattheiboh a, vang pe thei a, chiphatna le damtheina pe thei ding leiset a Pathen khatcha aumpon. Eihon itahsan pau Jesu Christa tilou, phatthei ichanna diu le phatthei imuna diu, ama hing lampi ijotna diu Pakai Pathen dang aumpon. Chule hiche gam leiset, Haosapu Pu Jamlal, a inneipi, a insung mite, Pathen in damtheina, kipana, chiphatna, sum le sel sana dangka mu theina hinkho hi, nanga kona pon, keia kona pon, eiching pau, eipe thei pau, Pathen chun achunga vaihom jing hen lang, achunga chamna ngailutna pe hen lang, lungsetna ngailutna pe hen lang, Pathen in kithopi jing tahen. Tunin keiman ibonchauva thakhel in, tampi seilou hel in taona hin mang kating, keipa phat chan chu ding tan ahi. Nalunggil cheh in Pathen a tao un lang, keiman ong jing taona hin mang kating. Tonsot a kikhel lou abang hijing. Nasemsa ju le va mihem thilsem jouse kikhel jing jongle, ahitah a kikhel lou, atheng, atheng, atheng Pakai Pathen, nang ka Pathen a kanei uva, hiche leiset vannoi leiset khang hi kichai hel jongle, kalhun kit lou Pathen, Pakai jouse Pakai, thempu jouse thempu, leng jouse leng Pathen, nang ka Pathen a kanei kha jeh un, kakipah uvin Pakai, namin loupi tah mai sangtah kahin thangvah u ahi. Tunin Pakai Pathen, vangphatna, chiphatna, damtheina, ijakai a sum le sel mu theina hinkho lampi hi, keia kona pon Pathen, keia kona imacha peh thei sana dang kanei pouve. U le nao changa peh thei pon, keima lhacha pon kapeh thei pon. Keia kho le veng ahin sah lhon a, ijakai kho le veng nangma naumpina, gam leiset nangma neipa nahin. Keima chingtupa kahi ti hi geldoh jinga, nangma thahatna, nangma min loupina te ho, tuna neilungsetna ho, neingailutna te ho, melchih thei a, itobang songte ho jong hongdoh thei a, namin a lhandoh thei a kanei nau bana jong, hiche kho le veng insung gamsunga dinga hin navangphat theina, thum thei dinga, lhachapa moltah a jong kasopite angsung le nangma angsunga kahung dindoh thei jal in, hingjing ka Pau Pathen, avel in namin loupi tah mai kathangvah e. Tunin hiche kho le veng semdoh sopite niu, pute ni, nangman damtheina pen lang, chiphatna pen lang, neh le ngah sana dangka in san lang, sum le sel in san lang, ijakai a amani a kona hi kho le veng mite jong lungmong sel a inchen khosa kisem thei uva, hiche gam leiset hi nangma douna gam leiset hilouvin, nangma kalung alhai e, hiche gam leiset a hin acheng mite hon kalungdeina atong uvin, kalungdei hinkho amang uve tidoh theinau ahi theina dingin, tunin haosapi ahin, haosapu ahin, kho le veng a insung u, nangman kapu Aaron te hon Israel mite aphit teng u thucheng asei diuva naseipeh, Pakai in vang boh jing hen, Pakai in chamna pe hen, Pakai in lungset hen ti bangin, hiche kho le veng in vang boh jing hen lang, chamna ngailutna in umpi jing hen lang, leiset huse, mihem phalou, gam leiset suse thei, mihem gitlou, engsetna a kona, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Pathen mina hongbit jing dingin nasohpa lhasam tah in, insung mite kho le veng a ding kahin taopeh ahi. Kathum khel ho umkhante Pathen in neingaidam in, kathum khahna ho dolcha, ijakai a phattheiboh peh jing diuvin, thangvah pumin, hatchungnung eihuhhingpu Jesu Christa min in kahung taove. Amen. Kipah e, chan chu tante. Tuhin, NS Khojamphai a konin, la khat ana ngailhau tin, M Haopi, Mollen Vangkho lapi. Pute phattheibohna, Pu Lunkhomang Touthang penna pa, ama phat ga pe jom ute. Kipa umin, hitobang jingkah pha, chukit le sun pha eipeh uva, Pa Pathen chu amasapen loupina eipeh masa uvin. Chule, tunia hiche va hung jouse hi, hiche lai khosung ngailu, chukit le Nengboi le Lalboi ngailu ngen chang ahi ti hi kahedoh ahi. Ajeh chu communication gap pa hi kavet na le akol val behseh in. Kei chu napoma hung kallut kahin. Ajeh chu gari hi min napong ate tu kachapa Thangpi hungin, ama hung hile, kama kason jal chu hung kahin, tuti hile, keini hi kahung hon lou ding tan ahi. Kachapa Thangpi jal in jong ama chunga kipa thu kasei kit in ahi. Chule, tuni hetphah louvin, hiche laiya, hiche program kamu chun kamin achon in, kapa min hi chong kit le chun pha dia, direct a Lunkhomang Touthang akiti le, penna pa akiti le. Genealogy ho hi akivet na le na, kapa umlou toh kilou in na. Sei khai na ni hap diu. Kei chu ama khel di kahin na, adan tah sei le. Hijongle, ahung lou hin, akho poi na. A channel thu kasei hi. Tuni hi, ani vei nai tan, Chimulen khopi kahung phan ahi. Ahivanga chu genthei hahsat nia kaphatna khat cha umpon na. Kipa ni, Pathen vahchoi ni, loupi ni, golnom nia kaphat jin, amasan Pathen loupina kaphong masan ahi. Hijeh chun tunia hi, Hetong jong Kikim jong, phale sele namin phau hin, khulanga, golpa ngailutna jal le hung lhauvin. Ama chu phat neilou mai thei inte, jo phal, ken chomcha khat sei kate, ama chomcha khat sei din na, hitante. Ahile tunia hi, keini hin, kapa chu hung hen nang hile, gentheina ho, nopsatna ho, jouse hi genealogy ho hi na. Asei thei hin, ahivanga chu kei hin. Kahin hetlou hin, ka u Jamlun jong, kei sanga tah, ka u Chin jong hin, Kangsi ho na. Palal history vang hi, ama loupina hi toh kilhon in themkhat vang kahin sei ngai o. Palal hi Gobo a pat in ahung lenglhan, kei a Phailen a hung cheng in le. Tua hi haosapu dinga kilom lou hi. Aman jara tan tin, anani sap sap, ali jap jap ji hen na. Hiche kani kikopi hi na. Ahile hiche lai tah chu, Palal genthei dan, ka u Jamlun te genthei dan dan hi na. Ka u Jamlun te genthei dan dan chu kani hi, numei lah a, adan chu numei nunnom kasah nom ahi. Numei kei khat hile kani jong hoi nalai hin na. Ani dalhah diu, junou vanou vava diu hin na. Ahivang tunia kani hin, amanpi uva, insung cheh a da ahi, ahisah u hi, kani chunga didin kipa thu kasei nahi. Chule amaho jong akham kham uvin, neh hol cha hol bol a gol nung a gol kalval an phatauvin tuhin, Palal jong hi chilanga ding, chilanga hin kale haosa lala hi number one loi kakoi tan. Khulanga ka u Jamlun jong, aphatan na. Ahile Seineo jong, tua hi, Helen bou hi, aum a le. Helen hi akisem doh naipon. Helen hi ipi ti sem diu ham ti hi. Kitosot ngai ahi, ucha le ucha kikah na. Hijeh chun, ucha kiti hi, unity kiti hi hatna ahin. Hijeh chun, igenthei nikho phat le kidelto ding, ihahsat nikho phat le kito ding, hiche chu ahin. Hijeh chun, tuni hin, Palal hi, ama hi atom ngai jin, abolna ho jouse agunchun. Chukit le, Nengboi jong hiti chun, ama hi pho beh bu hin kei kilo thim hin tin, ahivangin alungtam sat kit hin. Hijeh chun janlhah, goju a jan ni khat vina goju a pat na hi, hiche langa hung lou ding hi kei hin cancel kabol ahitai. Na, ajeh chu khatvei chunga kahung chu, tua hi thingnou keh a kol kimu lou hin na. Kol kamu pou pa kahin lele hin na. Cancel kabol le janlhah chun, iti iche da dem ti he kimse, nache nom le cheu ta, alol khat vei ta kathin thu le na. Hiche chu kei bu ve na. Kakichat da thi ding ani sol ham ti e na. Ahivangin tun, Pathen jalin, nahon pute ta, penna te ta nei min phau le, thu sei hijong, sei thei hijong leng. Kakipana khamkham kasei katin, tute ho, lhamonna peng kate kati hin, hijeh chun, adeh deh a kei bol di chu amasa, adang imacha thu tam sei ngai pon. Katute ho adam thei a, achen phat a, taona hi na, angaichat diu katahsan in na. Hijeh chun taona kahin manpi le ka program kichai ding hin tin, tun, A kum 25 lhinna, akichen nikho hon aman jeh chun keihon jong kanei khamkham kahin pouvin le le le, Ningboi hung dingdoh hen lang, napinun pon khat toh, ponve khat nan vepi hen o no. Kapdoh vo camera. Kani jong ama ding hi Palal kichen nikho kiman jeh chun kani ding kahin hup tapon, hijongle achadonna dingin 1000 gapeng kate. Kani. Tua program kichaina ding chun blessing hi kajinun Ningboi le Kikimna, and Ningboi le Lalboi hi taona in manpi hen o. Jesu kaphat a chaina tante o. Ahile kipa umin, ken Pathen koma taona hin mang katin, nalungthim a hung kigon tau tele. Hallelujah, hallelujah, loupi pen ka Pathen, ka kipah ve Hepa. Tuni nikho a nachate, mi dingin tu phat nikah le lhisona gentheina hijongle, tunia hiche lai muna katute ni, Palal ahin Ningboi ahin, kichen kal kum 25 lhinna, chukit le Pathen sona, hitobang kin loupi tah te ho mang thei a, mi hijat pi nahin puilut jal jeh uvin kakipah uvin, phat masan namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Pakai Pathen, mihem kahiuvin keihon ima bol thei kanei pouve, hijongle Pakai, tuni in api apu hina in katute ho hi kangailu uvin ahivangin, imacha keini a konin phattheina aumpoi, hijongle Pathen, phattheina pethei nanga kon ahi jeh in, nangman hiche katute ho U Jamlun a pat ahin, chule aneopen Seineo chan geijin abonchauvin, a insung uva damtheina, phattheina hinpe uva, tunia athah beh a katute ho hi kilungkhat tah a hinkho aman theina diuvin phatthei hin bohpi diuvin napanpina kathum uvin ahi. Chukit le tuni nikho a kin loupi tah hin mang hiche Palal ahin Ningboi ahin amani jong Pakai, na Bible thenga hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kaven ati bangin, tunin amani dinga hitobang chan loupi tah nape hi Pakai. Mihem hina keiho dingin hitobang hi kaboldoh nadiu imacha aumpoi, hijongle nangman naphatthei bohna jal a tuni nikho a hichan chan phatthei naboh hi ti kamu uvin, avelin namin loupi kathangvah uvin ahi. Tua pat na jong amani jong Pakai ahin lai damsung hana, tu sanga, malam hinkho sanga tu ahung lhung dinga, kilungsetna le Pakai, khosung mi ngailutna, u le nao, pi le pu te ho ngailutna, Pakai Christian insung nomtah semdoh thei ahina dingin phatthei boh dingin nang kataopi kit in ahi. Nacha hatlou tah hijongle tu phat tah, na angsunga kahung kona, kathumna, kataona te ho hi, kaseikhel te ho neingaidam uva, kaseikhah changkhat ho phatthei bohpi diuvin, Pakai Jesu Christa namin a kahung tao joh ahi. Amen. Tu hin, tu khang hin, gamleng jong kium tapon, sathat jong kium tapon, pute koma, ahilouleh upate koma, ting le ngong lhut ti hi mi ahahsa lheh tai. Hichun tu chunga hi Lalboi jah a pute chu kikou ahi jeh chun sangong nana lah diu, chule sating nana lah diu ahi tia thu kana pe ahin. Hichun kapa khanglai chu hihen lang hinle lolvang pha diu ahi. Kapa chun aniseh a tha ahi. Keiho hi atuteu kiti mai le kanu chilhah se hi tuni chan geiya hi pute angsunga kin le dong kinei nia sangong alhun tilou a adang a ilhung khalou ahi. Hia chu alou theilou a alhun ding kadei jeh uva chu tuna pute jana jal a sangong hi kahin gon u hin tin, hijeh chun, aja Mamang in asei, kapa chu ana chung le, kei anungjui ding kahi ti chu dih ahi. Ahin, program hi kin le kin a hung kisem khat ahi. Ana kigeldoh le, akisem chai nung a tu, kei sem. Nai penpen a chu kana vet kha a, hung jong jou pen inte ta ama chu. Kan gon jing le, hiche kikah chu kan khel kha ahin. Mamang le Kim jong nana sei hon ding hin tin, Khup chun kha khel lou ahin, tuna ibol lou chu. Kei mitmo jin bol khel ta jong leu hen, Pu Tiang sunga ngaidam kahin thum in, ibol uva iche lhah u chu. Napa bol jong nang bol, nang bol jong napa bol ahi. Nang phatthei naboh chu, Pathen phatthei aboh ding ahi ti kinepna toh kilhon a. Nabol thei e, nabol mo e tia hung kigong ahipon, Pu Thei phatthei boh. Akingaichatna pipen tah chu, ajon nan mang hon tan, Nengboi nahin, Lalboi nahin, ipu teuvin phatthei naboh nau, hoilai tah chu, um am tia ahile. Ajipa pon khat asilpeh a, ajinu pon beh khat avepeh chun, apum chunga nai pute blessing chang kei hon tai tia nakilah hon ing kahin tem kilhon e. Hichun, he Kim le Mama hung dingdoh hon lang, hiche sangong hi hung kilah hon nachin phante. He Kim. Nangni ngong lhung ahi o. Kapa hin, amaho khohet masang hin, salu khat, sangong khat khat chu ini kisimsah nauve. Hijongle, keimo khut tah a lun hi, Lalboi le Nengboi a hi tu hi apatna hiding ahin, hiche pute in, asang hi he Kim le Mamang hijongle, kapi le kapu, Pu Seikhai le Pi Phalling jong, nana lhut teitei hon a, themkhat beh ana tekha hon a, amahon jong phatthei in boh sonson diuvin kahin tem kit in, tun phat neipan, anaopa Luntong, phat khat ape ahi jeh chun, Luntong in aphat mun chung kilou le phante kei seinom chan chu tan. Tuni hi kagel a kahile, kapen a pat na jong, kajah khah lou, kamu khah lou hi. Ahin hilang kai dinga kho kisei le, keiho dinga bang chakhat ahi kit. Keiho hi kahung kon nau hile, kei Phailen ahin. Tuni nikho a katuteu, ti ding tan tin. Hitabang in kin loupi teu hi aman hoi kavet na kahile, kipa um kasan, Pathen kathangvah in ahi. Tute hon hitabang hi aman thei lou ham, ti hi apute lunggimna ahi. Hitabang kipana, khosanna ahilouleh, kum 25 lhinna, loupi tah Pathen avahchoi hon hoi kavet uva le, tute chunga kipa thu kasei ahi. Hijeh chun tuni in katam sei thei pon, hijeh a ka u chu, keiho hi neokhat in seisao tari leng. Kapute ho hi utu thum ahiuvin. Kapu Lenpao hi, abalang ho hi mun chom chom a aum uvin. Tua hung ding pa hi kani pa hi keiho dinga hi kapa ani nau, kapu ani nau hi. Hijeh chun keipu hi athumna hin, keipu hi alhumpi na hi. Keiho insung thu dol a. Aban le ni hi, kapu Laipao chate dinga hi kaniu hi ama hi atom, achaina ahitai. Kani lenu hi athitan, aban le keini ti dinga chun kichomsena hipon keipu achanu chu athitan, tua kaloipau Khaimang amanu hi, keipa sopi cha ahi. Ka u Lun hi kani tunia a kin neipa nu amaho insung bou ahi. Hijeh chun keiho kigui joh thakhat kahi nalai uve ti hi mipiten nahet diuva kahin seidoh nom ahi. Ajeh chu, thil hi ahung kibol teng le, abul hi ahung kiphu lou a le, abah hung um thei lou hijeh chun keiho history neocha khat kahin sei hi. Hijeh chun keiho hi kakikhen nai pouve ti hi ihetpi diuva, mipite koma kahin phondoh ahin. Tunin katuteu, kahet, kasei khel lou ahile, khosan hi atam beh pon, keiho chilhah a dingin. Hijeh chu ka u Lun khat ahin, tuchungin kaloipa Jamkholal ahin, Anina ka u Khailun hi, keiho Humtung insung ti taute na, keiho insunga dingin kahe nalaiyin. Amaho chunga Pathen in phatthei boh tahen. Hijeh chun tun jong, hilai kaloipa khosatna ahin, keihon phatthei ima kaboh thei pouve, keiho pe thei imacha umpoi. Ape thei Pathen inei uvin ahi. Hijeh chun nalunggim nalungdon tengle, nahahsat tengle Pathen kom jeh a nathum ding joh ahin, naputen imacha kape thei pouve ti hi nahet ding ahi. Ahin naputen kakipapi uvin, kakipapina jal uvin, go le dai kai hen lang hahsat lheh jongle, kei Phailin a pat na hi kahin dallut nahiuve ti toh kaseidoh nom ahin, hichan chu hin tin, seikhel um a le Pathen minin kingaidam tauve. Houlimna chomcha khat eineipi uva Pu Lunthlunkhomang Touthang le a insung mite chunga kipa thu aga kiphong kit in. Tuhin abana che kit u hitin, Haosapu lom le gol ho phat mang dingin phat gapeh u hitin. Che jou jou chule eina kiginpeh ding uvin, M Haopi Mollen Vangkho la eisahpeh ding uvin, ajou jou le eina kiginpeh ding uvin iga kihetsah masat u ahi. Kipa umtah, tuni nikho kum 25 lhinna le M Haopi Kholunna songdona kin loipa Jampulal le Nengboi. Amanin hiche kin ahin gona, neolai kivoppi, ahiloule lhang khat a nicheng khom, aloi chang hon. In min phahna chung uva, keiho jong tunin ngailutna neitah a, mun chom chom a, tun lit nungin mun chom chom a kicheng tan. Hijeh chun, hijongle tuni a program in tipna chung uva chun hahsa lheh jongle kahin del uvin. Tunin hiche ama kin lha teitei ding ti chu kahin seiyom uvin, hichun kahung kihou uvin, ahipoi le bolthei pen dang umpon, kipapina vetsahna chun presentation khat beh chu gabol u hite ti chu ahi. Hiche chu hijeh chun loite hon pe ding hihen lang, sei ding be dang um jongle, houlimna neinom jongle, sei be kit untin phat gei jong chomchat phat, seinom tam thim in loi le pai, neolai a hung kivop a kihi jing jeh chun, kimu kha nalou kum 20 nunga hung kimuto tabang a kahi jeh chun, phat chomcha neinom jongle. Kalompa u Thangpi nasei chu achom behseh jengin na. Phale sele, tunia hi mi tampi um jongle, keima kigel dan a hi, aneolai a pat a ahin khan golpi, keiho hi kathupi pen ve tia kakigel u ahi a. Ahile, tunia Haopi Mollen hinpepa, chukit le Palal le Nengboi, kum 25 jen damsel a hin puilhung pa, Pa Pathen ithangvah masapen uve. Ani channa in, amani ngailutna jal a hung kalson, thempupa ahin, chukit le gam chom chom a haosa upa, sah le lhang a u le nao, pi le pu te ho jouse, amani jal in alom le gol hinauvin kajanau salam kahin bol uve. Tuni in Palal hi kaneo lai uva hi, neocha cha hung khanglen kahi uvin. Ikeuto la kipatsah a, twi lentah tah thingphung chunga kichom lha a, khat molken la hi, twi kivu a, ito kiu uva hita chu hung kilha a, chirta hung kitol na. Kangtalai, masang lai a chu ipi ham. Aga khat um ve to, hiche ho chu kangtalai ana kinu a kitol ahin. Kagel a ahile kum 30 jou a, hitabanga minu mipa lhingset kahung hiuva. Adehset a numei ho jouse hi mun chom chom a kiji nei a, tu nei jong, tu li le nga nei jong tampi kaum tauvin. Igel a ahile, chulai khankho toh ihisah ma ahile, tunia lom le gol te ho, insung khat cheh sema hinkho iman hi, igel a ahile, Pathen kathangvah nahi. Adehset in Palal hi min anei e aneo lai in. Amin hi kahin seidoh ding tam. Aneo lai a min kahin hap u chu Chingsang Tokem ahi e ama. Ama Chingsang Tokem ahin. Ama Chingsang Tokem hi achi a ching ahi e. Ama hin mi phatah a pe jou phat le kisel manga kithat thei lou ahi e. Tunin hilah chu keiho jouse lah ama hi amin talom a chu ahung kithep, ahung kithep ma ahile. Hiche Haopi Mollen gam hi ahin sahdoh thei a. Ama le numei tamtah um jongle numei phatah Nengboi hi ahin kimu hi Pathen phattheiboh achanna ahi. Ajeh chu, tulai kimkhat hihen lang hile, Nengboi hi, hitabanga ajipa lolhinna hi ama jal ahi thengtah a sei dingin, ateh akhang, a u anao, ahoidan ima jouse kagel a hile, Nengboi hi tuni hi a Jubilee hina toh kilhonin, ama hi pachatna sangpen, Pa Lalsang in aloinu hi, alomon kahin peuve. Hiche chu ahin, thusoh tampi kisei hen lang hile sei ding tampi aumin, tunin alomte hon, kaphondoh nom u chu ipi ham tia hi ahile, Houpi Mollen kati ahile, Pathen in phatthei boh hen tiu tin na. Pa Lal le Nengboi kati ahile, damsot hen ti soh kei ute o. Houpi Mollen, Pathen in phatthei boh hen. Pa Lal le Nengboi, damsot hen. Tuni in, Pa Lal nahin, Nengboi nahin, nakho maicham chukit le nangni kichenna a, nalom nagol ho hin, nasatah a kangailut nahiuvin, kol le lhang, phai le mol, la hung kisuto kahiuvin, keiho jong hi kum 20 30 a, kimu khalou kahitauvin ahi. Tunia hi kalom teni, numei teni hi, tuni kamuna masatna pen ahi lalai e. Adehset in pasal ho hi ana kikhel pouvin, keiho loi hi asam kang jong kium ahitai. Kei jong hi kasam hi kalal kanu thu akang ahitai na. Kum 30 jouva kikimuto ahi jeh chun lungset jong aumin, lunghal jong aumin, igel ahile khankho ho hi. Ahin tunia kagel ahile kalom ho hi, amun amun a koimacha in jeng se behseh aumpon, akhamcha in Pathen in phatthei iboh uvin, Pathen phatthei bohna lah jong kagel ahile, Pa Lal hi Pathen in phatthei aboh dehset in, hijeh chun Pa Lal nahin, Nengboi nahin, phatthei naboh pa, Pathen hi sumil hon hih in lang, nangni jong nakho hon jong khangtou hen lang, nangni jong damsel hon in lang, tuni nangni program nikho a kipatsah hi eiho lom le gol kiti hi kiphutdoh nikho jong ahi e ti hi ihetdoh soh kei diu ahin. Tunin ilom le gol lah hi program nei ama hile tuni ivaikon tabanga ikon soh kei diu. Ngailutna jal a hahsa lheh hen lang hijongle, hoilai muna um jongle hon ikalson diu, kingailutna hi. Mihem kiti nei langa sana dangka imacha chu ahinan, ahijongle kingailutna ama hile, mol le lhang sang jongle kiche thei hi. Tunin nalom le nagol ho, hichan gam a mun chom chom a kahung u hi, nangni ngailutna jal ahin, hijeh chun lom le gol te hon ima peh thei kanei pouvin, Pathen in damna hinkho le nakho khangtou hen lang, keihon lom le gol minin, bel khat, bel khap 10 kahin chouvin, nangni silpeh ding le vepeh ding, hiche chu toh kahin chouvin, lungset tah in lom le gol ho jouse hung doh uvin lang, a in neipi te ho jong hung doh uvo. Adih tah chu tuni nikho hi hol len hen lang hile la lenkhom la khat lha ding. Alom le gol ho toh amani nupa hi lam ding kati kagot u ahi ong. Hol hi kei kadin jongle kati tabang in kagel in ahi ong. Ahile. Ai pi pi la bel ho chu hin pi ro masa hon tadi to. Tuin ikhat si simdoh tadiu te ve na. Presented to Pu Jamkholal Mate and family on his Silver Jubilee anniversary celebration on 11th May 2022. Presented by alom le gol ho, amin ho chu kisei da tante, mi get kahiuvin na. Ipi jeh a hi min kahin jih u ham tile, hiche mangmo louva aman, atu acha khanga alom le gol hon a present ahi ti hettheina dinga min hi kahin jih u ahi, koimachan bel ki present na min hijat ajih lou ahi. Keiho hi number one kahiuve. Ija pasal ho sisen hin pe ba. Kaminu, ahile, kahin simsim ho chun, nakhut ho hi khat vo na. Luntong Touthang, nakhut. Abana Khaimang Gangte, abana Doulet Hanghal, Damneiting, numei ho hi phungmin kajih lou chu. Ite toh ka phungmin kikhel thei hi a chu na. Phungmin kajih lou chu. Damneiting chu le kei kahi e na. Hattin, nakhut ve khat no e. Abana Vaneng, kaloinu Phatin chu ama kin le boi adei jeh in ahung thei tapon, abanin, Thangpi Haokip, keiho sese hi kahiuve. Hi pasal ho sesen bel hi agen hon hin pe vo. Nengboi jong kou hon tang, Nengboi jong. Nengboi. Langa khun, langa khun. Chera, chera. Lim ha ka min ka ko. Noi langa. Ne jo phala hoi tai kila diu le lai. To yon, numei ho a yau ra ta lou di kikap dan a. Ajo phat ni na pon me chi khat ta. Na pon chu koi ta. Um tari ta, ding tari ta. Keiho khanglai chu ama hi ka commander pau hi ne di khan. Fighting commander pau. Keiho mi bol kha lou lou ka bol u he. Mi marriage na monu ju ho ka vo lou. Ama lam pe na he. Chule Palal hi keiman ka khut tah a ka sah na haosa ahina hiche hi, imacha hi hen lang hijongle ngailutna jal a aman tama i sanpeh di he, Molfla. Amen. Bon chake. Kipa umin Pu Jamlal le alom gol hon thilpha bolna le kipa thuseina ahin joupeh tauvin, achung uva kipa thu aga kiphongin, tuhin program abana che kit u hitin, M Haopi Mollen Vangkho la sa dingin amaho phat ga peu te. Got le dai tamtah ju hen lang hijongle program suboi louva eikoipa u Pathen amasapen penin thangvahna ipe masa u ahi. Tuni a hi, ka la sah diu ahile, ajo a, Pu Mama ahin, alom agol te ahin, asei mau banga hi, ka pau hin athusim ajih a, akai hin sempeh, Pu LS Mangboi Lhungdim, nahung kha an hile lungset tah in hilanga hin hung ding le chin kipa um inte, aman akai hin sempeh ahi. Pu LS Mangboi Lhungdim, akai ama in hin sempeh a, hiche chu, ama thusim kahin sah diu ahi e. Hung lo, ahile aloinu beh hung ngam. Mu lou na. Ama thusim chu tua hi la a kan sah diu ahi e. Hello, hello. Kholam lhon jo pei lou dia, ngai kan kan hi. Hinla Pakai ngailutna in, hinkho sao jon eipui lhun ta. Hallelujah, hallelujah, ka Lal chate, mang ding Pathen. La eisahpeh u, M Haopi Mollen Vangkhoa um, ahung sa jouse chunga kipa thu iga kiphon in tin. Tuhin, program abana, kipa thilpehna phat insung mite ajou jou le, amahon aman chai chai le anite ni, amani jong ana kisa ngal dingin iga kihetsah uvin, tun insung mite phat ana peu te. Kipa thilpehna phat insung mite kiti ahi jeh chun, polanga, Kimneonu nabel chu hin choi in lang, hilanga hin, thilpehna chu mang taleu hen phante. Tunia hin, kei hin, imacha kajih poi. Ajeh chu houbung mina kapeh ding jong ahipon, kho mina kapeh ding jong ahipon, kanaopa in kin le dong, kin len, dong len, ahilou ahile, manna ding lom, khosunga aum le, ana man ding. Chule, gamvang lai hin, khosao kholang kom ding hahsa ahi jeh chu, manlhingset dinga velkang, khap 10 hi kahin peh ahin, hiche velkang khap 10 kapeh hi, amanin jong, kin le dong houna nei hon in tin, thi le man chung vang kati pon, kipana chunga aphat seh in kimang jing tahen ti chu kahin seidoh hinte. Hijeh chun a un, hiche velkang chu anaote ni hin pe le phante. Kaman lah uvin, houbung hon jong, naote ni thilpeh, peh nom nanei u chu, hung kipeh taleu chun phante. Kipa ume, phat sotpi kimang jongle, abep bep hiding ahin, achom lam chana chu, imakho, kino jo ding ahi jeh in kei seinom chan chu hitante. Insung mite phat ahi jeh chun, keiho in jong, aban ban a jong hi thilpeh nom tamtah um ding ahi nalai jin, kino tah a kan man ding ahin, kipa umin, Pathen in tunia hitobang, nikho pha, phat pha le phat hoi eipeh uva, i Pau Pathen ahi jeh in, amasapen pen in i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi e. Kipa umin, ka u teni hi, akichen kal hon kum 25 alhin na chana Pathen in, ahin puihoi dan hon ho hi kaga vet na ahile, kakipah mama jingin, ajo jongle ahin sei maithei u, ahin seilou maithei u. Kin kaga seinom chu amani jong phat aman maithei, aman lou maithei. Ahin, hijongle tuni hin, amani hin, gollhang thum toh numei ni nao anei lhon e. Acha nei jat jong hi kei mi khat mi kichenna, ahilou chi skin, Silver Jubilee manna ho tobang a kiche phat a kalungthim na pen ji ahi jeh a chu kahin seidoh masat pen ahin, tuhin gollhang thum le, chapang ni, numei teni chu aneo hon nalai ti chu kaga seinom hin tin, tunin jong aban ban a jong thilpeh ding atam nalai jeh in kino tah a kahin man ding ahin, ka inneipu toh kahung kihou lhon in ahile, he u teni hi ipi kibolpeh ding ham ti hi kagel lhon in ahile, mun dang dang a hung hon jong bel kong ahilou le thil tamtah chu hin pe nan tin, eini hin, tunia hi ipi peh ding ham tia kahung kihou lhon ahile, ama hi haosa khat jong ahi tah jeh chun ipi ham, kachomseina jong ahipon, nam lah a jong, ahilouleh, mate phungpi lah a jong, meeting a jong che maithei, ahilouva ahileh, kikhopna a jat jat na jong, ana manchah ding kati lhonin, waistcoat, 3500 man, aman jong chu kahin sei ding ahin. 3500 man hi ka u a dingin, kahin chohpeh lhonin, langkhat na hi, isil a hi, langkhat hi i-ah ahileh mate nam pon ahin. Langkhat hi iga bol kit na ahileh, Kuki eiho, Kuki jouse hopna, Saikhup waistcoat. Chuchu ka u in ahin peh ding ahin, aban le kin, kahung kihou kit in ahi, kahung kihou kit lhonin ahileh, kei peh ding chun, ponve tulaija, simple a aleng pen, a plain, ponve khat le chuni khat, 900 manin kahin chohpeh in, chuchu aman jat jong kahin sei peipei ding, kangailutna hon le, kalungsetna hon vetsahna jal a phat chomcha, kahin man hon ding hintin, tun ka u hung intin, ka u chu, ka u Seineo chu, ka u Lal chu ka u Seineo vin ahin peh ding, aman a upa akipeh ding ahin, ken ka unu kakipeh ding, numei chu numei in apeh ding, pasal chu pasal in apeh ding ahi ti dan a kahin gel ahin, tun ka u teni kipah tah in hung dingdoh lhon intin, hung sanpeh lhon le kipah um inte. Hilangpa hi mate ho ahi o. Hilangpa hi Kuki ho ahi. Che kan silpeh ding ahi ko. Kahin vepi cheh cheh ding ahi. Khatvei lim in kap khom vo. Kipa umin, ginchat louhel a, Lelelin kho ahin sem a, tunia mi hijat, hiche laiya kho thensohna kin toh, chule amani kichen kal kum 25 lopna toh ikop thei uva, hitobang phat pha iman thei jeh uvin, hitobang phat pha eimansah u Pa Pathen chu amasatah in thangvah in um hen lang. Hin sot sei pong katin, chomcha kahin sei ding ahin. Keiho hung kichom seina hin, hin la hih uvin lang, keiho insunga hin, sopi u le nao khat le ni in kho ahin semin, keiho insung kho mong mong hi kahisah uva le kho 10 vel aum tan ahile. Hiche lah a hin tu anunung pen in Lelelin hiche lai mun a hin kho nomtah khat ahin semdoh kit in ahile. Kipa um kasa lheh in, hia chu ahung jouse hi kipa sohkei ihiuvin hijongle insung lang hina chu kipa thu seilou ding hi phamo kasah jeh a chu chomcha kahung din thu hintin, keiho insung hi, keiho hi, kei pute le ama pute ho hi utu ana pengkhom ahiuvin. Kei jong hin, amaho pu hi kapute lah uva alhum pen ahin, kapu Ngamkhojam ahin, kei jong hin ama min kaput ahin. Iam tile naote ho hi helou jong khat le ni um maithei chu. Ipi jeh inem itile, keiho hi, ka insung u hi, ipi ti ham, kapate ho jouse u hi ana mathi in kakiphasam uvin. Tuni naote ho jong hi kapa Jilkholim hi ana thi a hi amaho hi neocha cha in nalai u ahin. Chule keipa jong chu, matric ka pass masanga kapa ana umlou. Hiti hin ka insung u hi, adang dang jong um in seile sao intin kapate ho hi ana ma umlou ngan ahitauvin, kakiphasam uvin. Ka insung u thusim hi ajopmat ding pate ho, eiseipeh ding ho hi ana ma umlou tah jeh hin, keiho ka thusim u jong hi, tua khangthah se hin kakiheto behseh pouvin. Hia chu, kei jong hi amaho pu min pu, ka pu neo pen u hin amaho min hi, ama hi, ka pu neo pen min hi kana put hin tua, naopa Jamkholun, Khoyamphai haosapu ahin, tua Lelal, Houpi Molin haosapu ahin, keiho loi hi min khat pu kahiuvin na. Hitia chu hung insung umdol hi hung kium ahin, hijeh chun tamsei dang katin, insung lhacham tahtah hiu jongleng, Pathen in tuhin, achate, atute ho hi ma eipui uvin, kakham khamin mi nungpha hiu jongleng, kagolpa khat u toh kiphathei in dinmun kanei soh uvin ahile, kakipah lheh jengin, hijeh chun hitobanga ihinkho khah u Pa Pathen kahin thangvah nahi. Hiche chu hintin, tunia hi, hiche lang hi, hiche lang gam hi, kei jong tuni hi kache masat pen ni ahin. Keiho Sonu lang, Sahomphai langa pat a kahung u ahin. Hilang gam hi amin a chu kiji jing. Ahile kiche lut khalou. Tunai lai kang chu lut kha jong hi, Lelal in khon sema. Hilang gam kang mu jong hi, kakipah lheh jengin. Agam hi vet a ahile, anomin, khomun ding, inmun ding vang hi neokhat kavet le, hahsa kasa hiuvin hijongle, igalmol pa jong kho vona suhcham a, inmun a jong semthei hung hi thou intin, Pathen aphasah le, abanbanin hung khangtou intin, Pathen mapuina ahi poupou le, hung khang khulen tah hung hi ding ahi ti toh kaseidoh nom hintin, aman Lelal in kho khat ahin bolpeh, insung kho hi, mate kho kati pon, keiho insung kho meimei jong hi kho 10 lang um tan ahile, tunia aman kho ahin sembe na chung chuna jong chu kipa thu kahin seina hintin, akho ho chu jong chu hin sei ging da jing katin. Hia chun kakipah e ti chu kahin phondoh hintin, hiche a hin keihon jong kipa vetsahna in ponsil kahin silpeh nom uvin. Hiche a hin, Kikim, Lheikim, kapa neopa, Pa Ngamtong mounu Kikim hung masa o. Lheikim. Hung dingdoh Lal, Nining, Ningboi le Lal hung dingdoh no. Aban bana asil ding kanu jong hung adang koi. Vaval jong. Che kapa Ngamtong mounu ahi, keipa noiya pa mounu. Vaval hung dingdoh. Ding te hoi lama. Tua silpi hi kanu hi. Chi hi Vaval hi Sahomphai haosapu Lilin loinu. Chule nu Lheija jong hung dingdoh. Tua hi nu kaneisun u hi nu Lheija hi ahitan. Amin tah hi nu Lheija Hat ahin. Kei jong kaneo a pat a chu nu Lheija tah kana het, amin tah hi kaha het lou ahi. Amasapen pen in hitobang phat pha mantam tah eimusah u Pa Pathen thangvahna kahin pe masa in, aban kit le, jan hi nikho chun kagel in ahile tuni nikho hi hitobang a hi, u le nao, sah le lhang a jet le vei a kisukhom thei dingin jong kalunggel ana um thei tahih in, go le dai akai jin, sun le jan kihekhen them lou liuvin ana um in, kalung akham mama in ahivangin, Pathen phatna ho hi akidang behseh in tuni nikho in, jingkah a pat in sun nilhum kei in kho apha in, hiche ho jong hi Pathen phatna ahi in, tuchung hiche kanaote nin kholutna kin le akichenna hon kum 25 alhinna kin gon anei hon hi. Go aha ju behseh nei le, kalungthim jong aum thei mong mong tahih in. Tuni nikho ding hi kana gel in kahile, kalung akham mama in. Ahin Pathen apha in. Tuni nikho hin kagel phah lou. U le nao ei ngailu, hiche khosung ngailu, kanaote ni ngailu, u le nao, gamla tahtah a kon ahung jong kamu in, naicha a kon jong kamu in, kakipah behseh in, tunia hung kalsong u le nao ho jouse nachung cheh uva kakipana salam kahin bol e. Tamtah jong sei ding um jongle, phat akino in, tamtah kahin sei lou ding ahin. Tuni in, hoi hijongle kei le kanao in jong naote ni ponsil neocha cha kahin silpeh nom hon in, keini bana jong chu aban bana kahung kigollhah jeng ding u ahin, phat kino dungjuiya chun nei hetthempeh uvin lang, tun kanao hung intin, keini chun hin kichaidoh masat hon inting, kahin peh chai chai hon le, kanao in asei nom ama hijongle chang khat chang ni sei intin, aman ahin sei chai a kahin peh chai hon le, keini phat akichaina ana hi ding ahitai. Phat pha eipeh uva Pa Pathen kathangvah nahi. Vannoi leiset boina hijatpi lah a lunggim lungkham tah a ana kium, beidong tah a kium laijin jong Pathen in eingaitona khel lam pen ma eipui uve ti phondoh ahi jeh in, imit tah a mu ahi jeh in, Pa Pathen avel in kathangvah nahi. Hiche program agin a pat May lha hung kiti a pat chun lunggim lungkham hin kaum jengin a program neite, kachate hin nahi kingaijang jin hepo ti hin. May lha ahile chun alampi gamlhat toh na. Ipi kiti ding hinam, go hung ju ham tile akin kon tah in. Koi joh louna sang sang sun le jan in ahung long khovah nahile. Lungthim chu nom thei ta mong mong lou ahin program nei ding te hin lunggel ding kangaito le. Ahung ding ho hinkho ding kangaito le. Hiti hin lunggim nan kadim jeh in Pathen koma phatsah kataona te ho. Itaona te ho jouse Pathen in eisanpeh uva tunia go ju lou hela program te ho manlha um te ho kangaito le. Pathen phatna te ho hi phondoh jou ho hi. Mihem hi Pathen in ipi kihi ja hi banga ingailut isetna te ho le thu le la. Second khat jeng jong them kichang jou lou ding hijongle. Pathen phattheibohna te ho hi phongdoh lou thei hipon. Pathen lungsetna kichang tunin mit tah a um jeh in Pathen chu avel in loupina chang tahen lang. Chukit la kasei nom chu. Ka u tah hin. Lalboi le Nengboi hiche ahin gon ding ahin. Kipa thu ho chu ka u nan sei a kan sei loi ta o, phat kino jeh ahin na, naho jouse kipa thu sei ding ho chu. Ka u tah hin Nengboi le Lalboi hiche program ahin gon ding ahin kakihou hon in ahile. Imacha panpina ding chu inchen hahsa genthei kihi jeh chun, imacha panpina ding akinei hih in. Hijeh chun tuni in aleng lele kiti camera kiti ho hi mi jouse limsona ding pen hi eini ipan ding ahi kati hon in. Hiche hi kahung pan nom hon ahin, chukit le. Chuchena chungchon a hin, drone le camera hi keini kahung pan hon in, chuchena chungchon a. Pon beh khat le ponsil khat khat beh silpeh te kati kit hon in. Hiche chu tun ahin. Chule tuni a hi hall chu alhanga khu lentah a kisa ahin. Agam hi ihet u ahi jing, go le dai sun le jan a lon phat na chu ahi thei lou ding phat a, tu jan a chu kaumna mun a kei che louna, kaumna mun langa hin eise kalhun lhun chun ipi toh hin hung kihol ham. Program hi jat mi hi banga boi a ei hap sau sau jing me, kei chu mi beisei kahi jeh a chu mi hulsa lah hi kaha kithah behseh lou ahi. Tunin hall ho kiphel ha jongle ngaito sanga kitup tah a iman jiuvin, nangho jouse chunga kakipa thu kahin phongin, nangho jal in jong Pathen kathangvah nahi. Tamtah chu kahin sei talou ding ahin, tun kanaote ni hung dingdoh intin, kipa thilpeh chu kahin peh hon ding. Ken Lalboi hin silpeh ing katin, ka u in Nengboi hin silpeh intin, kanin jong angah hin, ken in kanao Kimneo jong angah. Mate pon ngen chang a chohna lam ba, Mate le Gangte ucha e ti vetsahna. Gangte pon kan choh ahi. Kei a jong min toipi bo. Baba. Nang jong min toi u. Chanu te kong kibai pei di dan o ye chom khat hi. Chanu te lah a kaka pu te jong hung jao thei ahi e. Amasa in hitabang phat pha le phat ho eipeu hi Pathen min thangvah in um hen lang. Laiya ka u teni hi hile. Amani hi mi lul pen pen. Pute hi hen lang ahilou le. Tu le cha jong le kingaina kinei pen pen ahiuvin. Hitabang kum 25 te hung galkai hu kagel le kipapi um kasa mama jing lhon in. Kei toh kanao thethem jong kakigel gel lhon in hile. Ahilou le, eini Vaiphei hi, ni Vaiphei pon khat che isilpi jeng ham kakiti lhon le. Pon chu jingdung thaidunga mang thei ahitai kakiti lhon in, bel khat chu chokhom hitin, akichen lhon kipapina toh kholutna kipapina in pe hite kakiti lhon in, ka u teni in, hiche mat thei thei a ana mat lhon ding, ana lhadoh lhon lou ding, kaka pu ten ngailut ta eipe he, ti hi, eisanpeh diu hi, kahin tem lhon e, nung lahpeh u he o. Hiche pon hi kamounu ikhat, Phaneichong in nanpeh hon ahi. Hiche hi ama vang chu aram hi in na hung tapon. Hijongle hiche nasilpi in ta inpeh ahin. Kei chun thudang seipon tin, kei sei ding chu achom ahin na. Hiche hi kisil hon in lang. Avana khat jong chu silpeh u nao. Ani hon in silpeh u. Avana khat na. Kisilpeh ta chu. Kisilpeh, kisilpeh. Avana khat chu nai. Delhi a um Thangboi, ni khat ka tolpa chu. Hiche pa mina chu. Ama in bolpeh na ta ken bol ahi. Hiche chini chu la. Kipa umin, hitabang phat pha phat hoi eipeuva, Pathen thangvah u hitin, sun pha eipeuva, Pathen kathangvah in, chea ding sese hi kanite ahin, keia dinga. Kei hile, hichelai insunga dinga hi chanu te lah a alen pen chu kahin, kei bou jinei kahi nalai jin ahile, kanaote ho hi chapang chacha hi nalai uvin ken jong, kanu le kapa kipapina jal in, kapa saikhup khat hin silpeh ing kating kanu ponve khat kahin vepi ti hi. Chutah le, kum 25, Pathen in mi tamtah hitabang Jubilee mang nom jongle, mang thei louva, ipi ham kikhen jong tamtah umin, thina in alhun khum jong tamtah umin. Hicho kagel a le amani hi, hitabanga lolhing tah kum 25 chan Jubilee mang thei a um jal in, kei jong kakipana jal in, pon khat hin silpeh katin. Chuban le hiche khosunga chanu te nulam ijat ham khat ka um uvin, chu hichea jong chun nulam sesen jong ngailutna vetsahna jal chun thil khat jong kan gift nom uve. Chuchu hin chai uvin lang. Sei ding jong kisei thei lou ahin, tunia ihung pi ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahin, chukit le keiho chanu te ho phat chu hichan hitante ti toh achaina kahin sei nom e, kakipah e. Tuhin Nu Lamneilhing, Pathen vahchoi lasa din phat peu te. Tui ka don dingin sangbol ka kal ta, tui theng nei pe, o ka leng chungnung, mitlhi seng dinga kiphal ka tauvin, ka koi ngai poi Pa. Vaikon, vaihom in, nei salva e. He Pa, na phatna lungin ka sim jing, thi theng nei pe, o ka leng chungnung. Mithi seng dinga lhagao lungmonna, mi khutona ka chan thei na. A loupi, a sang e, Pakai na phatna hi, hamtha vangpha ka hi. Na cha dong louvin, ka koi ngai poi Pa, vaikon, vaihom in, nei salva e. Thilpha ka chan ho lungin ka sim jing, thipi thopal in nei hin pui gal ka, in cheng song dinga na phattheina ho. O, a loupi, Pakai ka lom. A loupi, a sang e, Pakai na phatna hi, hamtha vangpha ka hi. Na cha dong louvin, ka koi ngai poi Pa, vaikon, vaihom in, nei salva e. A loupi, a sang e, Pakai na phatna hi, hamtha vangpha ka hi. Na cha dong louvin, ka koi ngai poi Pa, vaikon, vaihom in, nei salva e. Avahchoi laisah nau Pathen in ibonchauva ding phatthei bohpi tauhen. Kipa umin. Program jong achaina lam jong ahung hi thimthim tan, hijongle phat mang ho jong ithem thei uvin, kipa um isauvin. Tuhin ken jong themcha khat kaga man nom in, themcha khat ting kati dan katin sotpi ga tinge. Amasapen in, hiche laiya kum 25 lhinna Silver Jubilee mannau toh kilhonin, houbung mipi, houbung te in jong kipa thilpi themcha khat kaga pe nom uvin. U Seineo in cha bel khun la, hung ladoh in lang. U Lalte ni haosapu le haosapi jong hung dinpi uvin tin. Hiche hi nen lheh jongle athah ahi o. Amani hi kipa thilpi a kape u ahi. Tuhin abana ken jong amani hi kum 25 lhinna kipa vetsahna in pon khat kaga silpi nom uvin, kaloinu hung ding intin amani jong hung silpi intin. Kei hi kaneo laiya neisil kahin, kalet nungai hao lai kahi. Chujeh a chu kaneo lai pon dum kahin silpi ding ahi. Kipa umin. Tuhin program abana ana chal kit tau hitin. Kaneo lai ta e tua kai tapoi. Tuhin program abana ana chal kit u hitin. Phun nom phat, anom chan ti ahi vanga chu, akhoh behseh jou phun da tau hitin. Pung 1 aval tan na. Ajou le pung 2 vel le gong ju ding ahin. Chukah a chu bui ni achai man got teitei diu ahi. Tipa chu heu hitin tuhin, amasapen a phat eimanpi ding uvin, Monglen, Ji Monglen haosapin phat hung mang intin, ajou le abana 3 minute khel, koima thusei um thei lou ding. Sei di jouse, kama hon asei chai tauvin. Kipa thu sei di jong aum beh in kathei tapon. Hasonna thusei dinga jong um be kasa tapon, hijongle tuni hi mi tampi in haosapi, haosapu atin, kei vang hin Nining le Lelal hi kanao a kana, itia pat a, kaneo a pat a, kanao a kana kibol ahin, hijeh chun haosapi le haosapu jong ahin, kanao jong ahin, neokhat hung pao tam deu leng. Hiche gam ahin ngaito a pat hin keiho, kei hi ji Monglen haosa te kahi ti chun akisei tan, kum 2000 ma chun Monglen ahin gamsa ahung that uvin, ahivangin hitabanga hi khopi tu kalkal a hi hung lhung dingin kagingcha pon ti chu gamsa atha uva pat in tuni chan gei hi kum hi agamla naipon. Tuni in naote ni hi vetton tah kasa in, mun ni a, kho ni a haosa hi khovel a hi umlou maithei ahin. Jamlal ahin, Nining ahin, kho mun ni a haosa bol chu amasa in, Muljol a haosa ahin bol in, chomlou kah chun khopi ahung sohgo in, abani hilai chu ahin khel kit in, tun keiho a kipan in, Monglen gam a kipan in hilai ahin bol kit lhon in ahile. Thupi kasahna tah khat chu, Pathen in damsung hinkho apeh a, kum jong tam nailou, kum 50, kum 60 apha ma a, mun ni a haosatna hin bolna hi thupi kasa in, Pathen jal le ama chung, amani chunga kipa thu kasei in. Chukit le kum 25 lhinna, ji le pasal a kinei nunga kum 25 lhinna, Jubilee ti lom ho hi mi jousen ibol theilou ahin, mi jousen itup min ahivanga kiga sosah pon hijongle amani Pathen phattheibohna jal a Pathen in lai Gilgal gou manpha hun khop apeh a tuni a, khothin sona la hi, kichen nunga kum 25 alhinna toh thupi sa a mi hijat hung kikhom te ho chunga jong kipa thu kasei in, ken ima bolpeh thei kanei pon hijongle kei hin jong pon khat chu hin silpeh in, hiche chu kei phat chaina hitante, hung ding hon hon le. Phat thum ho chu hung kiban lhah lhah jing uvo, koima tuma kikou talou ding. Chomcha khat kan sei ding. Amasan, Pathen in hitobang phat pha eipeh jeh uvin, Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. M Houpi Mollen, khothin sona le kum 25 kichen kal lopna kin thempu a eipanpeh u Reverend D Bate, Associate Moderator, KCC Synod, anina Pastor Solet Lhungdim, Pastor KCC number 2, Singngat MLA Pu Chinlunthang ahin, tuni nikho a hiche program a hung kalsong haosa, chule angailu a loi le pai, pi le pu te ho, amasan kangailutnau kajanau salam kahin pe uve. Sei ding um tapon, ahithei ahile, keiho khosunga khomipi ho, keiho hi tunia ithinso pau haosapu, hichepa jong hi keiho kho cheng mama ahi. Tuna langa haosa ahin, kholanga khu keiho khochaga ahi kit e. Khomipi te ho chu hung uvin lang, thu tam seipou te, van jong adih thei tapon na. Pi ding ning chu thu kasei phat hung pi loi loi vo. Keiho khun kan bol dan tabang uva chu ibol soh kei uva ahile phat chom ding ahin. Eipi jongle ka u teni koma kavailhah nom khat aume. Mihem in achesa ihinkho nunggel a tu hiche phat sunga hi hahsatna gentheina kipana tamtah kitoh mai thei ahi. Nangnin jong khang khatna nangni khanga khoni nan boldoh na ahin, hichea hin struggle tamtah nathoh te hon ding hi tahsan amen. Hijeh chun Sam sunga Leng David in, kadah in, hoiya kona eipanpi hung ham tin, keiman thinglhang lam kave, van ati chu. Lei, hiche sempa ahi bouve. Tuni nikhoa, nangnin jong, nahinkho na, hiche Sam number 121 hi, hahsat ni hihen, kipa ni hihen, ipi nikho jongle, sumil lhon hih in, seikhel ama le kingaidam u te chan tante. Kam hi nei la sei ni ava hin. Kei chu hung din lou ding kati ahinla, ka u kei penpi, alenpen teni jong hi, Singngat phaimol a um ahiuvin. Kang kijah to le ka ngaisang uvin na. Insung mi ahina chunga kichenna kum 25 toh khosung sung honna khat program ani a vop thei hi akilhom in. Ijal hin keiho insung in jong ka ngaisang uvin, pon khat beh kisilpeh le ti hi lunga gel a ijal in ka u teni hung hon hen lang. Ka u teni hi ahung kha hon pon. Na mu nom khau le ti dan a hi ka ga kou va hi in hoi chu ka hoi sam pouve na. Ahi jongle kipana jal hin tin. Ka u teni haosa tenin jong lungset tah in dingpi hon hen lang. Amanin ka u tenin pon ahin sil chai hon le, kei phat kichaina ding hitan tin. Kipa thu hile pi hile masanga sei ho jouse chu ngen sei taute kei jong ka kipah e na. Amen. Keiho Galbung houbung le khosunga haosa hon jong kipa thilpeh ka pe nom uve. Phat kino tai. Bang bang hile, kei jong phat chomcha khat ka mang nom in phat mang lala achom pen ka hi nom got in. Seilou di kati lou nom thei pon. Tua haosanu Niangboi hile, pasal hile asangong ne chu kei ka hin. Chuti apupa ka hi jal in. Api, ama pu tah tah chu, tahsa damlou jeh in hung thei tapon. Chubana kapa hi Khailian ahin, Khailian sang ahin hijongle, haosanu hi ama min pu hin Khailian Lian Lamnang tia ana min vo hin, kapa hung jou lou jal in, kei toh kanu toh kaloinu hung in, imacha sei di um tapoi, kiphat lam um behseh in phat akino val in, kanu le kaloinu hung hen len thilpeh khat keihon jong kanei nom uvin. Adehset kipana khat chu, katute ni hoila mangthang tam tile haosa thupi tah khat ana pang hon in, chuti kipana thilpeh khat kanei nom uve keihon kon jong. Kino khun umlou. Ding ule. Khubana, haosapi apianna pute langa hung nungjui um kha le, tu pera silpeh thei e. Se, o sa telel veu. Anou na khol puru. Anou na khol puru, phaisa lama pat. Yo le, yo, lim kap ding um ma. Hun ta mo. Apute hun hitan kichai ta hen kai pa u. Kipa um a, kei kahi le, ya, Niangboi u kahi. Niangboi toh pengkhom, numei gup, ama, athumna, alina ahi a, kei chauh, pasal, asanggam u, alutang u kahi. Tunin hi kanaote gel in, dena imaiya chite mah bang, gente mah bangin hi, khuong sat uva, kipa uva, bien lam un hon di, ahon lai un hi, khoh dinga hi kou phaisan saptuam EBC kisa bemset a kou mu le, go chinin hi akipai thei non kei a. Tuni jong hi, tun jong dena imaiya gente mah banga hi, go juju in hithei lou. Dia do chi le Pathen huna toh khuong kihong a. Tule lampi te jong nidang lampi ana bang non kei a. Neo khat ana hoih ta. Hoi hi. Akal kal a jong ken jong kathei kei a katapa. Lalboi hi ava pha jel a, lampi ahoi le khatvei va phat hi chi le, gari tung jou lou mai thei chi, huchiin hi, tunin hi, kou khu, ka kho jang u i chi ding a, ka kho bup un hi ahi thei tapou, Shaktiman toh kong kon uva. Huai a, tunin ka naote hi, dinang ding pen hi, kou pu, ka pupi u ahi a. Dinang ding pen hi, pa pen, Khailian Lianlamning, apu, ka pu kitap ahi, min pu ahi a. Huchia hi, ama jong kol lam va jin in jani ang tun le ngap talou ahi a, tahsa hat lou toh ahi a, huchiin hi, tunin kou insung in jong ka bol thei u, bangma dang umlou, ka naote khosen sohna le akiten kum u, kum 25. Mi dangdang in jong bol nom le jong neih le lam neih lou jeh a, sum le pai neih lou jeh a, bol jou lou jong um mai thei. Ahikeileh ngaito himhim lou a hi kum 20 phata, 25 phata, kum 50 phata, kiten nung chih ngaihsun kha lou jong um mai thei ahi. Huchia hi abol hun ding u, bol nom le jong kikhel jong um mai thei. Hilong ka naote nupan, ka naote gel in hi, angaito nau hi, na ngaito vengveng in tunin Pathian in hi tangtung sah a, Pathian min i phat ahi. Huchiin tunin kou in, kou kahi u le Phaisan a ka um uva, Phaisan haosapa kahi. Hia, ka ma papa, ka naote, hia kho sat uva, M Haopi Mullin, haosapi, haosapu a ka naote um jong hi, Pathian thupha hi, chi hi, akilang a, tuchih in hi, kou in jong, ka mounu le ka tapa toh, anu toh, ama hung pai hen la, hilama, bel pen, bel khat, bel kang khap som khat ka la uva, ho hi, ka inkon pe leu. Hi a bel kang hi, dena, a papi u, a palen un, a chih banga hi, kipana, bel le ka tuten hi Haopi, M Haopi Muallin khua hi Pathian mina, Pathian goljolna a tan u gam le lei a, hung khanlet uva. Ka tute, tu son son te toh, Pathian goljolna toh, punga, hi kipana an bel a suah theina dingin. Hi midim jena an ne thei ding tu Pathian in pehsah tahe chi hi. Ka naote tungton in hi, Pathian thupha i ngetsah hi. Kei kong jui, kei jui teng chine ka sanggamte, a sanggamte, a sanggamnute, a sanggamte le saptuam, ka saptuam mun jong hi thilpeh khat ka nei nom uva, saptuam secretary pa hung ding hen la, aman pe la tua chiangin, numei lamten jui le hinte. Ho joh che kou joh chiangin adangten pang le. Kichu tho louvin, aban ban a kitol u tio. Ken phat chomcha khat ka mang nom in, kei phat cha hi le, hiche lai ka nu le ka pa in, kum 25 lhinna, Jubilee ahin manna hun a hin, hiche lai a houbung KCN nute hin, thilpeh neocha ka nei nom uvin, lentah jong ka sem jou pouvin, hijongle keiho nute ho jong ka kipana jal uvin, thilpeh neocha ka nei nom uvin, ka loi teni treasurer nu toh member nu hung doh hon in tin, ama hi, tuni kin neinu hi, hiche lai houbung a dinga jong KCN chairperson ahi in, ka kipana jal uva thil neocha ka hin peh ding u hin tin. houbung langa ahin, keima private in jong, kei le ka insung mite in jong, tuni nikho a kanu le kapa in hitabang kin loupi ho amanna chung hun a jong, keiho insung in jong kakipah behseh uve ti vetsahna jal in, ponsil neocha hijongle kahin silpeh nom hun in, ka inneipu jong aum tapon, hijongle kachang in hin silpeh jing ing kating, hiche chu keima phat man hichan chu hung tante. Kei kasei nom pen chu ahile, hitabang phat loupi man ni le, kanoiya jong um, kachunga ho um pon. Hichun chapang ho hi hoiya iti kahim ti ho hi, anu apa, ajite ho koima koima adinmun ho hi ahei gam tauvin. Hichun eipi jongle, atu phola hi kathei khamkham a kin chapang te ho kahil lou a, kaseipeh lou le, kei jong chu ichan gei ham khat nalhasam kahi ta jeh in, hoima hoima che ro tho lou kahi jeh in, ajah thei lou diu ahi ta jeh a. Tuni lha a chu, tuna chu, kasei lou kho ta, phat kan kithum tho nge le hin. Eipi hijongle, ka u te ho chu um hen lang hile, ka u te ho nasei ding, hiti ti he ati a sei ding ahin. Khanglui laiya, kapu khang laiya kipet a hi, kadinmun u hi, athei jong um tapouvin, kanaote ho khat chang ahepha um tapouvin. Apau khang a jong koima ahepha um tapouvin. Hia chu ken jong kahet vanga chu alhum alhang kahet jong ahipon, ahivanga kathei khamkham hi seipeh lang ti hi kanopna ahin. Hia chu ipi jouse tuni phat te ho hi Pathen min lungsetna ichan kachan uva, phat hoi tah le phat pha te ho damtheina eipepa Pathen kathangvah in, avana hitabanga hi kanaote ho chunga atheilou ahetlou, apu apau chungchang thu kasei ding tah jeh in jong Pathen koma kipa thu kaseiyin Pathen kathangvah in kahi. Hichun ipi jouse hi, eibep le chun nahetsoh diu ahin, ta, kapate ho chu pasal li ahiuvin, pasal li sunga chun khat vang hi atahpen hi ken ahin lai jong kahe tapon, kei khothei masanga thi ahitan, kapate thum ahiuvin, athum ho hi, icha ho hi toh kei na um bom in, kapate ho. Hichun kapate ho jong chaga ahiuvin. Chaga mi genthei ana hiuvin ahi. Ahivanga chu Pathen in alampi pi ahin koipeh a. Jineina chaneina anei uva kapate hon jong. Hitabanga hi angam thei jeh u jong Pathen koma kipa thu kasei nahi. Chule kapate ho hi, kapa lenpen hi ipi iti tam itile, kapa lenpen, ama chunga hi tahsan mihem ahin, ipu ipau in asuhkhel asuhmo ho chu, apa lenpen in athoh lel ahi. Hijeh chun, malai kapu pau chu, japi jouse ngailutna jal a aman, ichan gei ham khat, gal eina sahna, ahina te ho hi, hicha hi, kapa lente ho in athoh lel a, kapa lente ho hinkho man hi hahsa ana hi, ahivangin la, Pathen in ilungsetna khat u chu, hitabang dinmun, aphatna ding khat, eiseipeh khat eina um in, hijeh chun, hiche eiseipeh pau in, aseina te ho chu, kei na bol jeh uva jong, kapa lente ho a, insunga jong, ta khat umna na ahi. Hijeh chun adang sei vang hi, khat khat ni ni kam soh kei, am soh kei min kanaote ho. Ahivangin la amahon jong, aphamo aphathei, kapate ho a konin khat chang ahe tapouvin. Hijeh chun ipi jouse hi, kapate ho, kapate ho chu, kapa Thong chun, malai a chu, lekha them aum pon ahi, kapa Thong chun lekha ana thei in, chule, kapa hin, kolpau ana hen, kapa lenpen bana kapa chun sa ana that thei nahi. Hijeh chun, iti lah a chun, kakho chu goboh ahi. Goboh sunga chun, keiho hetna khat, kapate ho hetna khat nei cheh ahi jeh uvin. Chulai koimacha, kolpap he jong umpon, lekha he jong umpon, hijeh chun. Phat khat, mi lampu lamcha ahung ahi jongle. Hiche, pum kah kichat u ahi. Ahivanga chu, veikhat hi lampu khat ahungin, ahile, lampu khat ahungna sunga chun, kapau, kapa Thong hin, lekha hin ahe ding hin. Lampu pa chun ipi asei em, kahaosapa jeh a, kavohpa jeh a. Tuna siltel nao nga nei khat nei thapi lou le. Nakho jouse hi, kho pasal jouse, jail chang ding nei, kum 10 jail ding ahi atin. Ajeh chun Pathen in, kapa Thong chihna hi napehna sunga, nilhah in kikhom uvin ahile, kapa Thong chun, kapa Thong jeh a, asei u le, mi akicha soh kei tan e, tutin nilhah in akikhomna uva. Lampu pa jeh a chun, nalekha poh chu itobang hija, ati le. Vetang, vetang, James na kisun hiche siltel natha lou u le. Nakho jouse u, pasal jouse jail ding ahitai ati. Ahi chu ha chu amahon jong, amapan jong en ve. Hiche lampu pan thu asei hi adih poi. Ikhonou va petsa tuna iva angse uva hin, iva petsa jing le eihon thuncha mai sei diu ahi, hiche thu eivo ve en tiu le. Keiho kho chu lampu nu ikichat u. Chujongle, kolpao tho thei koima umlou, kolte ahunga ahile, kapa chu kolpao thei ahi, kapa chu kolpao a ding ahitai, kolpao thona a. Ahile, haosa ten jong angai a ngailut u, adei a dei u. Alung a lung, aja a ja u ahi. Ahile, chulai tah chun, ipi ti tam ahile, Saikot lang sat ding anti tauvin ahi. Saikot lang kahin sat uva kahiu le, vangset umtah in, kamounu, kapa Thong mounu hi ahung thi tan ahi. Hijeh chun kakhotung jou tapon, kahung kinungle uvin kei le. Haosa ten jong ilungset thotho uvin. Tahi khotung lou, jou lou nei tau le. Hiche ma um le u le chin, phalou ding ahi tun. Lamphou kholui la cheng uvin lang. Chuche le kum ni kum thum jou le khopi lang lut diu ahi tin. Ahi chuti chu nei bol uvin. Haosa ten jong alung a ilungset mama u. Angai a ingailut mama u ahi. Mihem kiti hi, kitahna kinei a le. Pathen phattheibohna kichang e katina chu, chuche chu ahi. Tuni chan pha hi, kitah mona hi, ka u te hon anei pon. Hijeh chun ta, ka naote ho jouse jong hi, nu toh pa toh, kikhen gamla in ahi ta jeh uvin, amahon khat chang akihe pouvin, ahivanga la. Tahi, hiche dinmun hi, tun phat dam hen lang hile, themkhat. Sei chu, kaseisa u ding, ahet, kive ding ahin, phat dam talou jeh chu, hiti ahi bou ne. Chule kapa te ho hi, mipha, mi ahiuvin. Chulai a chu, ahi chu, haosa ngailut jong kachan u, upa te, khosung upa ngailut jong kachan u. Kakilhon uvin jong chun, ipi iti tam ite. Nungah te nungah ho nan lho uvin, mipa te mipa nan lho uvin. Ahi ti chu khon neng seu. Ahi ta chu kamu ahin, kakinungle vang uvin kaphet. Kapa te ho phetna jal a. Haosa ten jong alung a ilungset uva, hitobanga chu ibol u ahin ta jong. Ka naote ho hi Pathen lungset a. Phetna kinei le iding sei a, ame iti chu. Tichan keiya, hahsatna kena to vang uvin, kading sei uva kona, ta, aphetna eiseipeh uva ma, ka naote, kapa te ho lhah sese, jam khat te jong le, ta, ka naote ho lhah sese, ivet a ahile. Koimacha, Pathen jal a, hiche ti ding aumpon, agol toh kibang thei soh kei in. Ahi, hiche hi. Tun jong, amaho jong, Pathen in alungset uva ahile, maban hinkho jong Pathen in, phatthei eibohna diu lampi um nalai ahi. Hijeh chun, pate pute chonsetna um le, chaten adou lai ahin, ta pate pute chonsetna umlou ahin. Mipi lungsetna jal a, eina kithohna te ho chu keihon chan gam, genthei kei nathohna sung uva jong, eilungset lou um kit jeh a, ta i ka naote ho, amahon jong. Tua gol le pai toh hung kibang a. Chule, ingaito lou lou, iginchat lou lou, itheiphah lou lou. Eibolpeh hi koi ham tia Pathen ahi. Pathen in phatthei aboh u ahi. Hia chu, mihem kiti hi, apu apa khang a nasete chu, akhang akhang a vangphalou ahin, ta la kapu kapau, phatna jal a ta kanaote ho jouse jong. Kho thum mai, kho thum mai tungdoh tauvin. Kakipah lheh jengin. Kei jong hiche kho a, ituna jong hung lou ding kisa jong kahin, ahivangin la, kanom kit pon. Kadam sunga, Chomkhat, changkhat changni jongle, kanaote, kapate ho, kanaote ho chanchin changkhat changni jong kaseidoh a, kho jong kamu a, ka u kanao jong kamu a, kahi ding hi, kakineppi tah a, hung lengdoh kahin. Hijeh chun kei ngaito, kelval a, kei ngaito sanga hoijo le phajon, khopin, gamsung mi, u le nao, tu le cha, pi le pute hon, nangailut dan u le, nalungset dan u hi, ivet a hile, akidang behseh in. Hijeh chun, ipi jouse hi, Pathen in chonphatna dinmun a nadingte chu, achoi a nati hi kahen, jen jong, kanaote chunga jong Pathen kathangvah in kahi. Bong, tahsa jong, lhagao a jong, ngol le pai khop theina, ngol le pai kikhop theina le kilungsetna, kingailutna te ho hi, achan thei kitna diuvin jong, Pathen koma kataovin ahi. Pathen chu thilbol thei ahi, Pathen chu mi lungset ahi. Kapu kapa khanga kagenthei nau, kahahsat nau, ahamo jong kaum uvin kapu te, kapu pau. Mipi lungsetna a, ahinkho ana phaldoh jeh a chu kapu pau jong. Tuni chan geiya ama tohga hi kilhong ahi. Ahivangin atohga khat chu mi pasal li thum le numei li hichang hin hammona kanei u gol toh kakibang tapouvin. Ahivang hiche jouva sese koimacha aphamo aumpon. Hijeh chun kacha, katu, tute chate ho jousen, Pakai tuni chan geiya, ama angsunga, apu apa min pena thusei ding ho hi, ahetthem lou ding u hi kanop a. Hijeh chun, keiho insung hi kapate ho, kapute ho hiti ahi. Keina, mi toh keina kivah lou nau, keina hammo nau, keina, ichan gei ham khat, hammona le ngolna, keina neina te ho hiti hi, tun mavana eiti nahi ti hi, kanaote kahilna ahi. Tu keilam, mavan uva hitobang thilpha abol uva, ahina ding uva, Pathen in aphatthei bohna te ho kaseipeh uvin ahi. Hichun ipi jouse hi, naote chunga hita hi. Kei jong, tu phola, tun sei hileng. Ahitah jong kikhom talou ding, kikhom jongle kei jao tho talou ding. Katia tu phola chu kasei hin. Lungkinna um behseh in jong alhusa jong kasei thei tapon. Kei chun, eiti Sangphai a ho chu kasei nom ahin. Songphu a chu kasei nom ahin, tu pholai Songphu thu a hi kasei nom a, ahivanga, chanchin, pute pate ho, hinkho men chanchin dan kaseipeh thu ahin, avana amahon kihettu, kihetna vet tau. Avan vana, ipi jouse hi, chan chu kaseidoh hin tin. Tahsa mihem hina a, lhinlouna, hatlouna tampi na kinei jongle, Pathen lungsetna na kichanna te ho, tunin tah a jong, hitobang u le nao kikhop theina le u le nao mu thei a, vetdui thei a, sei thei a, akiam hi, Pathen kathangvah in kahi, naote chunga. Hichun kanaote hi, koimacha aphamo ti ding aumpon, inchenna sunga hi, khohsah soh kei hi, adeh den kamoute, kanungsang kamoute ho, amaho jal a hi, ima jouse, hung kiboldoh, hung kitongdoh a, hung hi bou in ahi. Pasal in tobang in bol hen lang tong hen lang, tamtah lhun jongle, numei agitah lou le, imacha tohdoh anei chom pon ahi. Hichun amaho hin, nupi inchenna sunga, nupi inchen khohsah, inchen ngailu ahi jeh uva hi, hichan geiya hi, natoh thilbolna anei doh uva ahi ti hi. Kanaote, kanungsang kamoute ho chunga kipa thu kasei ahi. Hijeh chun adeh deh a, hiche ka unu hi, ama hi, masangin mihon ahanse ne, ana tiuvin ahi. Ama chun ahanse hile, ana phasilsel le, mi khat akipoh mang ding ta kanaote ho hi, koimacha hitobang a hi, khocheng incheng, gol le khom thei a umlou ding ahi. Hijeh chun ka unu phatna jal a, ka unu thudih le thutah, inchen khohsahna jal, chate ngailutna jal a, hitobang a umdoh ahi ti hi, ka unu chunga kipa thu kasei ahi. Jongle tangma vana jong, ima jouse, toh ding tham ding, neh ding chah ding, akhoh lai lai, kive to uvin lang, kihil to uvin lang, kidel to uvin lang. Hisanga hoi jo jo, mou lopna jong, Chule aban bana kholopna jong hin bol kit tang hao. Pathen na lungset uvin tin. Hiche chu mi jah ding vang chu nei le, nuijat jong um nante, ahivanga mi li nu hina a kavailhah nai bou nahi. Tuni kei jouse, tuna thu hi ilunggim behseh jongle kisei khel nom in, kaseina jong tun kasei khel jong um intin. Kahet a, kalung het lou jong um intin, hijongle kahet chang cheh kaseina chu chan chu tante, kakipah e. Kipa umin, amasan gol le dai, meikai lai hijongle, kapi le kapu lolhinna kinte ho boilou hela eimansah pau Pathen kahin thangvah in, kei hi kahile, tunia kin neite ni, kapu achung chan a nu cha kahin, atunu kahin, atu numei lah jong ajinei masapen kahin, kapi le kapu, Pathen in kilungtona ape lhonin, ma ahin pui lhonin, hitabang lolhinna aneina chung lhon a hin, kipa thilpeh neocha cha kapeh nomin, kapi le kapun kipah tah in hung sanpeh intin, kei phat hichan chung hitante. Ngainu la Pathen vahchoi la sa dingin hung dinpeh leu phante. Ngainu. Mihon thil lentah tah thupi dap dap pe ven ngai. Keihon neocha kapeh jong hi nangho jal a kangailut jo ahi ti neihetpeh diu ahi. Kakinoh uva neihet them diu ahi. Program hi conduct lang ho veu hitin, conduct lang hon antol dungjui uvin che diu le van phante. Chuti louva eima machan chamai bol uva flop kha ding. Kipa thilpeh phat hi akikha ahipon, chekal a hin la khat ana koi ute ti ahin, ana hethem u hitin, tuhin Ngainu, Pathen vahchoi la sa dingin phat gapeu hite. Ka u te nupa hi Khasi shawl hung silsah phon ninge. Kipa umin, Ngainu a konin Pathen vahchoi la ina ngailha jou tauvin. Ama hi Pathen vahchoi la sa dinga Delhi a kona hung ahi o. Aban sunjom taute le phat ong. Boi mama a, tuni in hun a um non kei a, kin le buang in kipa thu ka gen di dan u jong, ka kisuang lah ta a, kou numei a pianpi tengin, amau a dinga khoneitu ahi jeh un, poimo ding, nop le dah ni a, saptuam a hi in, khotang a hi tele a jat thei ding un, numei teng ka kitho khom uva kou unau tengin, Penung, Singpi koina. Kipa thu gen di jong kisuang lah ta u. Ka lal ni u ani na pen ka chi sim u le. Khat tel thei lou ahi chiang a. Delhi a pen tel thei lou, Shillong a pen in tel. Phat kichang lou ding hile akilom in. Ipi hijongle Pathen in i program ho jouse lolhing tah a mangchai dinga eikoi jal uvin, amasan phat pha eipeh uva i Pau Pathen chu thangvahna kahin pe masa e. Tuni nikho a Pu Jamkholal Mate le Pi Nengboi Mate hi, hilai a hin haosapi le haosapu hi hon jongle, Tuibong Christian Church a hi keiho ka houbung member lou lhingset ahi hon jeh in, amani in hitobang kin gon kum 25 lhinna, kin gon le khochen, khothen sona kin gon ahin gon uva hin, program chu ahoubung mi hin nadol uvin ihin peuvin ahile, houbung mite jong kakipah lheh jeng uvin, hitobang i houbung member u khat in hitobang kin gon aneina chunga hin, houbung mite i kalson diu ahi ti chu kihoulhahna dungjuiyin, tuni in kahung kalsong uvin, hijeh chun thu hi tam sei tapong kating, kei laiya kahung din ding ahin department hon kahin kou kou ho chun thilpeh nan bol jeng dingu, amani hitobang kin gon ahin bolna chunga houbung miten jong kakipapi uve ti vetsahna chu hiche hi kahin bol diu ahin, houbung mina chun Upa Jangpao Mate in pehdohna khat in neipe intin, aban le GMS ho hung paipai leu chun kipa um inte, KCN ho hung dingdoh intin, hun peuvin tin, KCN te bana chun KCU ten akhumkhana ahin bol dingu ahin, amahon ahin peh chaichai u le hin keiho phat chu akichaina hi jeng ding ahi. KCU te hung leu chun kipa um inte. KCU te hung loi vo, nangho chu kanga nalai nahi ve. Phat chomcha khat kahin man nau hichan chu hitante, kakipah uve. Haosapu le haosapi in hitobang kholopna le kum 25 kichenna aneina chunga hin, keiho MC Mol houbung in jong kipa vetsahna in bel khat hin peuving kate, bel khat toh ponsil khat. Hello. Koimacha avai gei tia bu nelouva kile umlou ding. Iboncha keiuva ineh soh kei diu ahi. Program jong achaina lam hung hi ding ahitan. Tichun aheleu hen phan tin. Haosa hina in, haosapu hina ponsil khat kahin silpeh nom e. Chan chu tan chu keima phat. Kei hung ding pai nge. Ka nga nga le. Tam sei pong kating, Julie hung o. Kei hi kahi le, Ngamkhopao Papao kahin, MC Molam kahin. Ka chanu in, va a palal toh nu Nengkin aja aja pan hin, pon ka silpeh ding tin ipi aneh khahsah ham athanop dan. Ipi jongle ka chanun pon hin silpeh in tin ban le, anu khu langa min akeng ana in anu hung dan tin, hiche insung mite in individual a kahin pe u ti chu kahin sei nom e. Ama tahsa tah a khona, hung o kati jongle kanu le kapa pon ka jou na heta, kikoudoh jou lou hi. Hiche nasatah a ama khut sima ahin pe ahi. Nanu hung dan tin chong hi pe jeng. Kei chomkhat hung ding ta ding e, phat sot tah hung la pong kating. Kipa um lheh jeng e tuni. Khosung hondohna, songphuna ho le tunia haosapu kum 25 lhinna kichen nikho te ho mang thei dinga WhatsApp group ma temna te ho anei ho hi kana ve uvin ahile, gamsunga lou lhou ho ti taute. Ama hin hilang hi jao, hilang jao, ti jao, hi jat jat amin vo in. Keiho hi kahi uva le Huikot jao tin imin vo uvin. Hiche tepna kanei kamu phat u chun kagel uva ahile, goju henlang daikai jongle, bon nat deh duh diu jongle, amun chu kalhun diu, program a chu kajao diu ahi kahung kiti uvin. Chuche chu ngailut vetsahna in thil dang tampi jong lentah kabol diu pouvin, kahin pe diu pouvin. Bel khat Huikot jao hon kipa thilpeh in kahin pe nom uvin. Chuchu kaloite hon hin choi in tin chu keiho phat achaina ding hitante. Chule haosapi le haosapu pon khat jong kasilpeh nom uvin. Chuchun keiho phat chaina ding ahi. Oh, kipa umin. Pon nom phat, anom chan, ana kiti pen chu chan a chun, ana ngah tau hitin. Tuhin, program ni bou inei u ahitan. Vahchoi la eisahpeh diu, Lhingbem, NS Khojamphai, ama peh u hitin. Ama ga kou phot leu hen phante. Ama ahi theilou ding ahile tuhin. Insung mi thilpha bol phat, ana hong jom u hite. Hello. Heusi langa pot lang, pe di diu hon jong. Mi jong akino tan, eiho jong ikino jap jap ho ngai tan. Adeh in, hilanga hin. Amasatah in, K. Phailen a loi le gol ho sese chu, hilanga in hung dingdoh masa uvin lang. Nahon nei sei sei, nei sei phat chun asei phat a kilah jeng ahin, kei vang chun mi mel hoi hon ati ving kate. Hilanga hung vo. Insung mite hon thilpha bolna ahin neina dinga apoimo chu ahile, pute langa, Pu Holjang Haokip le a inneipi hung hintin, abana Pu Lhunkhomang Touthang le a inneipi hung hintin, Pu Khailensang Ngaite na, ama hung hintin, abana Pu Mongpu le aloinu hung hintin, abana Pu Lhunsei le khat ni ahung lou hitan amani hi. Ana kah lou hitin. Abana hi, nite ho. Ka nite lah a ka pa pen bompi lah a, atah pen ka ni lam uva, ama a insung mite ahung penpen hung lah ding hintin, abana ka ni Lamtin, abana ka ni Hoilhing, abana ka pa min punu, ka pa min pu lah a amasa pen, Limba, U Limba hung hintin, abana ka ute lah a, ute hi midang kihol lou ahin, U Hatba, ute lah a ahen pen chan ahi jeh in ama U Hatba Tuibong ama hung hintin, abanin ka pi min pu lah a chu adang se chu, hung kihol kit lou hin Deiphachin. Ama hi gambang lhatah a, gambang lhatah a ga ji nei ahin, tunia apute kina dinga jan hi khatvei nia chun alhung pan hitan. Ka pi min pu lah a chu keiho jouse kihi jongle ama chu gamla tah pan a hung ahi jeh a ama Deiphachin chu hung kihol ahi e. Abana, injouva, Lalboi loite ho lah a. Pu Thangpi, Pu Thangpi Haokip ahin, chule Pu Doukholet, abana Pu Khaimang Gangte, Pu Luntong Touthang, Nu Damneiting, Nu Vaneng, Nu Hattin, Nu Phatin, amaho sese chu, injouva imu soh kei diu ahin, amaho jong chu. Aja jouse tua, amin kiphah lah, aja jouse chu hilanga nahung diuva tem nahiuve. Pute a chun pan pei tah tah hon na. Pute, Pu Holjang, chule a inneipi. Hung in lang phat a kino ahitan, abanin Pu Lhunkhomang Touthang le a inneipi, Pu Khailensang Ngaite. Abana Pu Mongpu le aloinu. Nangho sese, pute sese langa hung potdoh soh kei uvin lang, tute hon thilpeh nanei nom u hile kilom e. Pu Lhunkhomang, Pu Lhunkhomang. Pu Holjang Haokip le aloinu, Pu Lhunkhomang. Pu Khailen Ngaite, Pu Mongpu le aloinu. Pu Thangpi Haokip, Pu Dokholet, Pu Khaimang Gangte, Pu Luntong Touthang, Nu Domneiting, Nu Vahneng, Nu Hattin, Nu Phatin. Hung kigol kit navon ho nei bou ve tuni hi. Nahon nikho bou ve. Ding tau ba, ding tau. Aban ban a hin silpi jeng ta heu. Numei ho hi, aji ten pass an pe jeh a amaho hung thei ahi jeh a amaho hi hung kihol lou diu, aji te kihol ding ahi e. Lai a chun, amasa pen pen a hin pan jeng ta. Phatin jong chu nahol lou ngai ve ta. Chibai beh kiboh tau bou he let a kisei vang a. Ai neinu, napinu beh ta jong. Gol in nan silpi uvin tin. Imacha go jong ju pon te na. Pathen phatna te ho hi. Tuni nilhum kei bon ju talou. Phatin a ding jong chu kon na choipi thei va. Ti he ting chu pi jeng ta phatin a ding jong. Phatin a ding jong. Heu Kim phatin a ding jong chu he ting pi jeng ta. Pu Khailensang. Pu Khailensang. Iti ma khu nei pen teni. Ahi, Pu Holjang teni kasei chu. Pu Holjang le a inneipi. Pu Holjang le inneipi. Pu Mongpu teni chang ta chu na. Pu Lhunkhomang teni chang tam. Insung nite, Ni Lamva, Ni Lamtin, Ni Hoilhing, kapa min pu la a tahpen, amasapen, Limba, Nu Limba, abana, U Hatva, Tuibong, Deiphachin. Kapi min pu jong chu tampi kium ahi hijongle na. Kapa min pu jong chu tampi um jongle. Chichin chu gamla tah a hung ahi jeh a hung kihol ahin. Baba chu ahile min pu la tahpen ahi jeh a hung kihol. Phachin la, phachin la, phachin la. Deiphachin, Deiphachin na ja le langa hung ding kan kouve. Pu ten thilpeh na nei nom in, jeh chun langa hung o. Ni Lamva a kon na san de ham. Lang hung a tau va heu min camera na kap na tau lang hung. I lang hung a vin kin a ka jao ding e, ka ja ve ti het na in. Nite ho hi hoi tah tah hin kap doh boi. U Jampu, Jamkhosei. U Bebem um a le, U Bebem te a lapi thei ding um le, U Bebem a dingin thilpeh hung lapi uvin tin chule kapu min pu la a, U Jamhao. U Jamhao, pu min pu amani hung kihol e, adang ho hi khangnou ahi nalai a kihol lou ahi. Chule, tu chunga Songte ni eijihpi pau, amin ipi ham aning boi. Song eijihpi u, Lelen. Pu Lelen. Hung, insung miten thilpeh nei nom hile kilom e, Lelen. Thangtinlen. He u chu pi ro no ta vo, he u chu. U Bebem a chu kon la le ta. Te Thangtinlen jo chu na ama U Bebem mong lo le na hon na pi jing to. Song jipa, Song jipa, Songte ni jipa, Thangtinlen. chang ta hi lai le. Ka tong sese kipat ta. Het lou koi ma. Ya, la inneipi le inneipu, la sem, la sanga sa teni, Nusi, ka nao Nusi ahin, khat chu Hahat nati chu na. Hahat, noi langa song hondoh pehna eisahpeh nu Hahat. Nangni jong inneiten kipa thilpeh napeh nom hon hile kilom in langa. Kipah tah in hung sanpeh hon dingin kahin kouve, phat hi akinoh in o. Nusi. Um talou le, thilpeh chu adang na geldoh um talou pi na, apoimo geldoh thei ipi um ai, koi chom kihilou chu. Bolkhel sanga chu kidoh thu ana, bol kha ding. Insung mi adang sese hi, koimacha akihol jou lou hin tin tuna hi, bol dinga kilom lou tah, pe dinga kilom lou tah, akipe lou um jongle, ahe um jongle, isei u angai na, koi chom kihilou hin. Thilpeh ding chu tun, Pathen in eimapui jal uva tuni geija damna eipeh peh u kanu tunia, thilpeh nei ding atin, amounu Nengboi jin, amani tehchan a phat hin kilah le phante. Thu nasei ding ham? Ha? Kipa thu nasei nom am? Sei hing kate. Phat kinoh behseh, nahung ding ho dinga ngaito le, anung chen na diu toh go kijat beh ja, asei lou hitan tin. Thilpeh phat hi kei het dan a hi, hichan a hung kichai ding ahitan. Bolkhel um jongle, Pathen mina ikingaidam diu hin tin, kaboldoh chen lou chu hichan hitan te, kakipah e. Kipa umin, kipa thilpeh phat akichai tan tun, vote of thanks. Pu Jamkholun Mate, Chief of NS Khojamphai, ama phat pe jom ute. Tuni, vote of thanks kasei masanga sei ding kanei in, phat ronga chu sei ding ahin. Pathen jalin mipi ho ithanom uvin, thilpeh phat chule ahung kinoh tah jeh chun kahin sei thei tapon, tua hi kahin gop ding ahin. Polanga um u le nao, sopi, loi le pai ho, go jong ju lou ding ahi. Chule, eiho ikinoh thu ahin, phat akinoh naipon, tu hi pung 2 le minute 10 ti bep ahin. Hijeh chun lungmong sel a i um laiseuva Pathen lhagao in eiho jong i umpi diu, i kile lam u jong boi lou ding ti hi kahin seidoh nom hin tin. Keiho insung thusim hi tuni chan ngeiya ajon ka u Jamhou in themkhat ahin seiyin. Kichom sei naipon Pu Chethang sunga jong themkhat kahin sei nomin. Chukah chu tunia hi kakikimdom pen niu hile kilomin. Pu Chethang inkon lah a chun, kabulpi pau, Pu Lenjahen, sun le lhah lah tunin Pu Henkholal, bulpi pa, hung dingdoh le chin phante. Ama hi kabulpi pa ding dan o, kabulpi pau ahin. Ama noiya hung kikhai, Pu Lhunngam. Na chu na. Pu Lhunngam, chilhah keu dinga kating lhunna pau, ka u pau Ngamkholet, ama jong hung dingdoh le phan tin. Pasal li chilhah kahiuvin. Adeh in amani hi mi lah a tahlah lou akhoh in. Ka u teni u hi, i ve nai le, mi ti jong pha jou hon pon, hijongle, Pathen in mi upa dinmun ana peh hon jeh a chu jan a lentah kipe a tuna hi. Hoilai mun jongle insung program umna jouse a amani hi choisang kikoi jing ahin, chule Pu Lenjahen a hung kikhai lha Pu Lhunngam chilhah atah pen chu keiho anoiya pasal thum ho sun lhah ting nepa chu ama ahitan, pasal thum ho lah a chun, Pu Jinlhun chilhah, tunin midang jong hung pon, Lilin Somphai haosapu le Koujam ho hungin, amani jong hung ding hon intin, chule kapu Jamgothoung chilhah, U Jamgosei te, U Jampu te ahiuvin, amaho hi card kipe ahin, Thonglim, um am Thonglim, noma le langai nung le chun phante. Ahile, achun chun na chun, keiho, Pu Thumlhah lah chun, Pu Jamthong insung mi lah Thonglim hung e kitin, Thonglim hi, ajo chun kamu in, tuhin kamu pon. Kei hi alhum pen pa chilhah kahi. Alhum pen pa chilhah kahin, kanoiya hin pasal nga um e. Chule, ka u te ho, ka nao te ho, kiti mai le, pendol in upa u jong le, isang um in, ichunga um e. Pasal li chilhah lah hin tuhin, Pathen in eimapui uvin. Kho li kabol doh uve. Pasal li chilhah hin, kho li keima het kah kasei. Sahumphai hi amasapen ahin, avana Kholim ahin, avana Khoyamphai ahin, tun Houpimol in kabol doh uvin. Tua jong kinga nailou ding. Pathen in lampi sempeh uvin tin, jou chan kibol nalai ding ahi ti hi kahin seidoh nom in tin. Ka pu te ho, ka pa min, ka pu te ho, ka pa te ho min ka patna chu, i pat khel le jen a thei hi chun, athisa hita jong leu. Tuna, atu achate ka kiphondoh nauva seikhel um le kingaidam u tin, in ngaidam uvin tin. Chule, avana, an tou tauvo. Phatchaina lam chu hung hita jeh chun, tuna hi, ka lunggel a hi, janlhah keima jeng jong lungkham kahi. Adih chan a chu. Janlhah chun khosung mi ho ja gari khat hol uvin lang, jingkah le matah i che diu ahi ti chu kana thupeh ahin, gari hol u chu ahung le, che kon ta chun ase e ati. Ase e ti phat u chun gangtah a Tuibong kholai a gari kan hol u le, u le nao hon in kithopi soso uvin, gari ni khat le ni a hung ding te chu tuhin mi tam hung kihung jeh chun gari thum am li am kan suto uvin. Na changsal in kahung ki-ol lut uvin, ka phat te ho jong, phat chan ka lo thei tapouvin, mipi hon nei na ngaithem diu hin tin. Sa le langa hung kikhom, u le nao, nu le pa, pi le pu, haosa upa, chule chate ho, tute ho hin lai ding. Tuna Houpimol len ngailutna jal a hung kalson jouse na chung uva kipa thu kaseiyin, chule i kile kit ding u hin Pathen in i kinungle nauva hin in chan u damsel in in mapui kit tauhen ti hi keiman vote of thanks a gom lama kahin seinom chu hin tin, i seikhel u mai le kingaidam u, Pathen in eingaidam uvin tin, i seikhah u, eiho jouse a dingin Pathen in eimalsompeh tauhen, kakipah e. Phat achaina mong mong i nei u ahitan, tua hi i bolkhel, i tohkhel ho jouse, i Pakai Jesu Christa mina i kingaidam diu, mipite jouse i ga kitepnau hin tin, tuhin i bonchakeiuva an ne ding ihiuvin. An ne taona eimanpeh diu Upa Jampao. Langa chun aum a le lang hung jon le chun phante. I bonchakeuvin Pathen jana ding u hitin, Pathen henga taona eimanpeh leu phante. Tuni nilhum kei nangman nalungsetna Lhagao Theng nei umpiuvin, chujal in kipa thuseina min kathangvah ahi. Ka Pathen, tun ka phat te ho chai thei ding koi jal uvin jong, nakoma kipa thu kahin seiuvin. Chule tahsa mihem kahi jiuvin Pakai, tahsa ana neh ding, ante ho kahin kisem uvin Pakai hepa. Hiche ho jouse mihem khotsem hin Pakai nangman nalungset tah in eisuhthengpi uva. Anei ho jouse chunga Pakai, oivana hi, na lhagao kiphonna hi, nangma toh kigeldoh jengna inkong hina dingin, nangman phatthei neiboh peh tin thangvah pumin ka Pakai Nazareth Jesu min in kahung ahi. Amen. Ka kei a vata kile dingin. Tui ka don dingin sangbol ka kal ta, tui theng neipeh e, o ka leng chungnung, mitlhi seng dinga kiphal kahin o. O kipana neihin vil kit ta. Aloupin asang e Pakai na phatna hi, hampha vangpha kahi. Na cha don louvin na koi ngai poi pa, vaikon vaihom in nei salva e. He Pa, na phatna lungin ka sim jing, thi theng neipeh e, o ka leng chungnung, mitlhi seng dinga lhagao lungmonna, mi khotona ka chan theina. Aloupin asang e Pakai na phatna hi, hampha vangpha kahi. Na cha don louvin na koi ngai poi pa, vaikon vaihom in nei salva e. Thilpha ka chan ho lungin ka sim jing, thipi thopal in neihin pui gal kai, incheng song dinga na phattheina ho. O aloupi Pakai ka lom. Aloupin asang e Pakai na phatna hi, hampha vangpha kahi. Na cha don louvin na koi ngai poi pa, vaikon vaihom in nei salva e. Aloupin asang e Pakai na phatna hi, hampha vangpha kahi. Na cha don louvin na koi ngai poi pa, vaikon vaihom in nei salva e.